Всем привет! Үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Микрофонум кровать кииллэр духайдахт. Ага, нормально, нормально, нормально. Так, вроде все нормально. Үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Евгений Дороба, Саймон Дороба, Алексей Попов Дороба, микрофон если что улаатыннарыахпытын сөп. Маннык гыннахпытына бүттэ. Здравствуйте, үтүө киһиннэн. Нормально, нормально иһиллэр, нормально иһиллэр. Так, короче, бүгүн киэһэ хаҥа оонньууну бэрэбиэккэлиэхпин баҕардым, эмискэ баҕайы ким диэн Sea of Thieves диэн оонньуу атыыластым бүгүн эбиэккэнтэн. Хайдаар оонньуохпун баҕарбытым ыраатта, дьиҥинэ 2010 сылга, 2010 сылтан баар бу оонньуу. Хэп, про пиратов и так далее, и так далее. Эттим һээх хүббэ биэс сокуойдаах быһылаата. Аны мен все-таки эчэ, туатта ыксаада ыксаа буоллахпына все-таки давай подожду, скидка буолуо, иһин биир хаҥа дьэкки, короче, үчүгэй баатык скидка буолуо, хайтуох эрэ буолуо диэммин кэтэһэн кэтэһэн бараммын ровно баҕа санаам туолла. Эбит, оказывается, бүгүн эмискэ баҕайын натолкнулся. Эти ол онньуну киирэн көрөххөр баар скидка буолаабыт туу хуох диэммин. Онтукам баар киирэн көрбүтүм как раз ровно скидка буолбут эбит ол онньугар. Ол иһин түөрт мөһөөх хас эрэ буолбут түөрт мөһөөх. Так, сейчас глянем-ка. Түөрт мөһөөх хаһыйда. Это баар ким эрэ качайдаары көбүлээтэҕинэ качайдаан онньуо диэ ол иһин как бы информация диэбит курдук тохтоор аны Аны ол онньуну хантан булабыный? Sea of Thieves. Түөрт мөһөөх отут песо буолбут. Отой точно этэр буолахха. Түөрт мөһөөх 35 соккубай 61 копейка. 61 копейка это хуох, конечно. Но все-таки пираттаах оонньуу, пират буолуохпун баҕарар этим, оҕо дьаарын индигин да мен оонньоот пират буолуохпун баҕарбат этим, просто муората иин үчүгэй бааты көстүүлээх иин быһалаата, ол иһин хайдары көрөн бараммын биирдэ обзорун ду тугун ду көрбүтүм ыраатта. Ол 2010 быһалаата көрөн бараммын А, нормально, нормально, үчүгэй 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 быһыылаах. Оонньоон көрүөххэ наада эбит дии санаабытым. Уонна оннук дии санаан баран онтукабын ити онтукабын бэрэбиэккэлээрибин. Аа, онтукабын бэрэбиэккэлээрибин, короче, стрим запускайдатыбыт. Диэххэ эп. Аа, так, инньэ гынан оонньуубутун холбуубут. Уонна 14 регион өссө оонньоһуохтаах этэ. Онтукабыт билбэппин, эрийэ сылдьыахпыт, бастаан киирэммит бэйэбит көрүөхпүт. Кыратык соло Индия курдук кыратык посмотрим, что к чему и так далее, и так далее. Ну все, погнали! Элбэҕи хаҥара барбаппыт. О, дьэ бу киһи обыһын холбооннорор бытта. Ити баар стримна аватар ааппытын обыстан оонньоор киһи Так, эһиэ көстөр да? Во, нормально көһүннэ. Дьара? А, видим какие-то рукавицы. Бачча кыһыннары. Бэрчээкэлээх адьын диэби курдук илиилэр көстөллөр бу. Явно бааһылар илиилэр быһылаах, өлбүт куоска сытар. Куос... Бу мин куоскам ботох, куоскам тыыннаах, если что могу доказать, так что куоскаҕын өлөрбүккүн, ол иһин бу күннэргэ хуоҕа этиҥ диэн диэмэ, бу атын куоска сытар. Это не моя кошка, не моя кошка, я вам гарантирую. Так что все нормально. Fate of the Damned. Fate of the Damned-та. Sea of Thieves. Мин тугун ырылбыппын дүү хайдахту. Мен просто Sea of Thieves ылар курдук этим. Я боллун. Ищем припасы, приступаем к обязанностям. Открываем судовой журнал, рукописный, переписываем свитк, проверяем монеты на... Проверяем, проверяем монеты на зуб. А, проверяем, где грузим припасы. Всех грузим. И мы начинаем настоящую старинную игру про пиратов Якутского моря. Это... Так, что это у нас тут? Ну, это я быһылаах, кыратык кимнээр толору. Команду верную бери, за золотом скорее плыви. Миэхэ уруктар ити. О, музыка-то императский вот. Знает каждый пират, что хранит море клад. Ну, об этом я знаю, кстати. Об этом мы знаем. К трудностям ты будь готов, слава лишь для смельчаков. Били хандара, били киинэҕэ уһулла сылдьар киһи курдук буолааллым. Златодержцы под землей ищут клад свой золотой. Халатой, а не золотой. Орден душ взыскует знаний, охотится за черепами, перепами, за Зоханом и т.д. и т.п. КПП ПРПП. Союз спешит объединиться и поскорее обогатиться. А, что за союз? Я, ладно, көрөн иһиэҕим. Пират, ты шанс не упускай. Свою легенду создавай. Вот так вот. Вербуем пиратов. Так, выберите героя будущих приключений. Вам решать, как будет выглядеть будущее, э, выглядеть будущая легенда. А, выберите своему пирату обмундирование, прическу, бороды и усы, повязку на глаз, крюк, протез, снаряжение, оружие по вашему вкусу. Давай, давай, нажимай, придурок. Что ты там слишком долго читаешь? Тебе теперь продолжить нажми. Слово продолжить, и мы нажимаем. Так, что это? Что за чучело? Абё, что за... Что за матушка автовокзала диэбит Так, ее мы не трогаем. Это явно автовокзал чүөчэтэ быһыылаах. Бу киһи туора били мушкетертан кэлэ хаалбыт киһи быһыылаах. Ну... Ок, музыкант бэйэм курдук. Так поздоровее, Митя здоровее. Но музыкант. А, алканавт. Пятница. Нормально. Да, бу чүөчэ Баша папирус тутама. О, бу толстяк. Толстяк Джимми. Улаханы үнчү бу киһи туон. Бу киһи баппап буола. Бу маннык ыйааһыннаах киһин ыллахпытына биһи биһи туохпутунан туох диэн буоларый? Хараабылбытынан ырааппаппыт, киини уйара харбах, ууга тимирэн бараммытак уула халыга буоларыгар аробный идэбиллээх киһи. Это его младшая сестренка быһыылаах. Сестра диэххэ, сестренка диэн хаддаары бассыбат. Так что не надо. Автовокзал и так далее. Так, ким ылабыт иччоҕуна? Или вот этого алканавта. Чудика придирковатого алканавта ылабыт или музыканта. Ну, музыкант более сахалыы ыҥырайдаах. Отчут иин баагырдайдаах, хаддаары үйэтин тухары бултаабыт, оттообут киһи курдук. Давайте вот этого. Так, выход на рабочий стол, выбрать, создать нового пирата. Page down. Page down? Почему? Э, доктора создать. Во. Э, ох. Өйдөөбөтүм. Толбата. Так, зум. Кому биир наушник барыһиллери. Во, путь. Так, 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 так. Музыкант вот. Пахайна! Били музыканым уйаабыт дии. Боже мой, что с тобой? Нормально это дии? Или это... А, өссө бааллар эбит дии. Көрү бу маннык иһин буолата бу. О, бу киһи Ваша бомба дуу пиволаах дьэрдэ. То ли аргы, то ли пиво. Бу миха хаҕа майгынныыр эбит. Так, э, тохто, мин чааппын көрүөххэ эрэ. Ам, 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 ам. Так. Так, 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 күлбүттэр, алканавты бири диэбиттэр. Здорово, Колян, здорово, Алексей Лукин, дорооболоруҥ, дьара төһө балыктааттыҥ, балык хуох, бэйэм балык буолуһа күүстээх балыктааһын буолбут, күүстээх балыктааһын буолбута иннигинэн күөмэм дэлби бүтэ аламай үтэри үтүөрбэккэ да сылдьар бу. Доруобай батаҥарабын өлүм бу. Үтүө киһинэн күндү доҕоттор. Мин Күөмэй Дьулустаан диэн ааттаахпын диэбит курдук хаҥарар буолааппын хэп. Дьулуска пить дорообо. Так, ладно, тохто, аралдьыйбаппын. Тохто, тохто, тохто. Мин, мин били музыканым тоҕо буойаалла диэн буолла боппуруоһа. Бу. Страшненький такой, здоровенький. Тыыннан устар буоллахпытына, тохто, page down. Өстө биирдэ маннык гыныахха. Били маарыҥҥа иһин нормально оҕуспутун ылыахха. Бухаччылаах киһи эмиэ нормально курдук. Бу вообще алканав. Бу эмээххин кытта сэриигэ барбат бардахпына өлөрү буолабын, ытаһалыгы буолабын. Ох, хата бу кэллэ быһыылаах. Ин индеец иин курдук. Музыкамы хайдары ырайгара уларыан бистилеттээх. Этот на старикашку похож. Давай вот этого, да? Яман доруобай төһөннөн доруобай боллоччонон таптарара буолду. Үппүргэн киһини ханадабын. Хиппинес киин таппаттарын курдук. Киитэрэйдээн да. Хотя табаатаатахтар химми табаллар буолу. Давайте вот этого. Нормальный человек. А как выбрать? А. Хөблэхат бу Капи Капи энэрдэ Капи эҥэрдэ билбэппин өссө көрдүөбүттэр дорообо дьуөссө көрдүөтүн да Давайте еще пастын оччо көрүөххэ да чан баар өссө үчүй Бу көрөн истимай дьоннорум кыдьан иһэллэр ди бу Наа өрталаҕан дьоннор кыдьан иһэллэр дуу или хайдах дуу намекты сатыыллар быһылаах Слишком ты возишься Почему ты такой диэбит курдук А лайкпыт эмиэ айах бэһэттэр лайк 13 киһи көрөн олорор. Почему так? Почему же почему? Бу өлүһүн кыдьан иһэбит. Хото бу бу хайдаҕай оттон бу? Бу лысый. Хаабылалаах киһи эмиэ үчүгэйбит где-то. Бу музыканым кыдьан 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 тохто. Короче, биир соҕус дьоннор эбит, а? Просто кыдьаалбыттар дии. Ону мин били эдэр киһибин төттөрү булуохпун наада. Оонньуһаҕын кыдьаалыммын бардахпына. Так. Бу музыканым вообще мээххин буолла. Өлөөрүгүн. Жа, одыр жама турар буолар буолла искилет. Оккото бу келди мия хептаах киһи. Эй, көрү бу эһэ тускутугар. Аа, подписчиктар тустарыгар. Дат гыннарабын да медетчоҕуна. Аа, аргытаҕалым миэхэ. Пятницаннан диэбит курдук. А, бу, бу нормально уже все. Убираем, без разницы. Я, иди. За вас, диэн баран истэ. Так, не заблудитесь в море. Вы согласны время от времени получать электронные письма? Нет, не согласен. Электронные письма, письма и надо того. А, первое плавание. Отправляйте свое первое плавание, в котором вы постигнете суть и основы жизни пирата. Поднимайте паруса и вперед навстречу приключениям. М-м, первое плавание барыахха Он то пиратская лавка, что это? Ежедневно поговорить с Умбрлогин. Угу, угу. Первое плавание. Давайте первое плавание все-таки. Мин тугу да билбэппит. Бу. От, открываем список. Так. Биирдэ табаарыһым суох. Ким да суох. Режим первое плавание. Микрофон готово. Кстати, микрофон. Микрофон диэбиккэ дьоннорго манна дьиннээх дьоннор бааллар Били любой онлайн оонньуу курдук олору көрсөхпө тугун хаҥарабын ыраас билээйэххэ. Баар кэлэн эмиэ дорооболоһо тахтар киһи наада ыксабыллаах кэмҥэ. Хаҥарбат диэн өллөһөхтө баар помогите не надо трогать нас диэхпит. А то ыраас халаабытынан барыхтара. Книга заданий та-та-та-та-та-та звук диэҥҥэ баар буола где-то. Звук. Звук вот. Включить, выключить, отключить голосовой чат с другими командами. Нет. А... Өйдөөбөтүм. Хаҥарааһыным хайдаҕар баттыгу баттыахтаахпын улаата. Текстовый чат. Нет, это не надо. Рывок, раскладка клавиатур. Бу кэллэ. Гверти. Пахай. Следующее. Ханна баарый? Баар буолуохтаахпыт, ыары баттыгын оччоҕо киһин саҥарар диэбит курдук. Задание Spacebar, наживка R, метаем предметы Е, еще F, предмет стратегия, та-та-та-та-та. Бу маны баар. Изменить горячие кла... Доктор? А, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Маннык гыныахха. Бо-бо-бо, замп, маус... Точно замок, да? Угу. Во! Нормально. Все, погнали. Поднимаем паруса и бороздим моря. Бэҥ туруоран Оу! На лекарства. Арба даҕаны бу көмөйүм на лекарство ыыппыт Евгений. Красавчик, махтал. Конечно, эмим бар да буоллар. Да буоллар, все равно приятно, махтал. Дьэ, ну-ка. А, я стал. Где я? Кто я? Ну, графон... Графону вообще чуккай. Хайна, что за... Что за птичуна? You look a little worse for wear, my friend. У тебя потрепанный видок, друг мой. Видать, плавание выдалось непростым. На твоем месте я бы что-нибудь съел. Сытый желудок отлично поднимает настроение. Так что кушай, когда оклемаешься, мы все подробно обсудим, придурок. Иди кушай, Дэвид, короче. Удерживайте Q, чтобы открыть меню снаряжения. Так, звук аһары улахан эбит. Тохтоо, манна кулгаам тестәргин. Э, хотя я... Үчүгэй да звуга аһары улахан дуу. Звук туһунан этээрин эрэ. Так, Q-ну баттаан диэтилэр. Этот гребаный ублюдок хочет, чтобы я поел, покуш... Удерживай. А, удерживайте. Ну вот, аһылык баар, баһаалыста. Вот. Тут тоже, кстати, еда. Для особо голодных, как я. Так, выберите с помощью и отпустите ключ, чтобы... А! Нажмите, чтобы съесть банан. А, нажмите... Что нажмите? Ай, давайте. Нажмите, чтобы съесть банан. Мэ, Инда. Жучка, жучка. Мэ. Ага. Ну он же труп гаматогает. Нажмите, чтобы съесть банан. А! Запятую, что ли? Не понял. А, есть. Есть интуй. Ап. Ага, где ты где? Так, так. Что нажимать-то? А, ап. Нажмите что? Что вы за клоуны? Баттаа, чтобы банаҥҥын сиэригин. Банаммын баттыгын дуо? Нету тут такого. Блин. Чё вы за... Чё вы за дебилы, а? Рывок и прыжок идти, в том числе... Ким эрэ билэр буолаары баҕар, көрөхөн сии баттаа диэбиттэр. Правый мышкаҕын баттаан көр, правайбын баттаан көрдүм. 14 регион. А, здорово! Уже оонньуубутун бэрэбиэккэлээн эрэбит. Чё ты будешь играть, нет? Горячай клавишаҕа тура батаххын быһылаах. Сии баттаан көр диэбиттэр. Сиини баттаан көрдүм ааһа. Туһата суох ноко. Так. Короче, бу киһини бэйэм үөрэтиэхпин наада эбит. По умолчанию. По умолчанию, по умолчанию так. Текстовый чат. Т т т т т т т т Смотреть трос гарпуна, блоктар книга. Шлюпках сыһына суох буолуохтаах радиальное меню, меню, чат пиратов, интерфейс. У вас есть функции, не привязан ни к одной кнопке диэбиттэр дии. Блин, а? Ну что за дебил? Как ты не можешь кушать? Бананын ытыйарыҥ декаары. Идти рывок, left shift, прыжок, space bar. Взаимодействовать оставить F, F баттыктаах буолар. Просто нажми пыф диэбиттэр. О. Bah, киһибит. Хада оонньуугу барытыгар аччыктаан таххабытый. Дейзигэ эмиэ аччыктааһынтан өлөн таххааччыбыт. Амахха съесть бу эһуох съесть буотах. Э маны еще диэни баттыаххара. Ага. Так. Эк! Аһаатым бытты. X баттаатым дии. Э, ох, тебе да. Нажмите, чтобы съесть банан. Да вы издеваетесь, да, придурки? Ну, буги добро биэриэхтээхтик. Хайна водопад им бар дии. О, балык иэппин да лучше. Что, нельзя, что ли? Так. Бу X эбит, хостуур хостообот. А, ну как, блин, ну как, F или R? Талар туоххар сии баттыгын. Аа! Манна да. Ох. Нет. Так. Нажмите. Хатыр нажмите букву. Нажмите на клаву ханнык эрэ, чтобы съесть банан. Нажмите на Е, чтобы кушать индию курдук. Блин, а? Ну вы издеваетесь, походу. Стримҥин араар ийэ аппасмаат. Аччыктаан өлөргүн ким да көрүөн баҕарбат диэбит курдук. Намек тулар быһылаах. А, я хочу стать пиратом. Блин, а? Какой же из меня пират, если я бананы хатан арыйар кыаҕым Нажмите, чтобы съесть банан. Э, маннык гынан баттыырым буолу баар. Цып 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 кэлэр манна барааммыт балар арыйаллар ду. Цып кэл кэл куотума өлөрбөппүн ий. Цып блин а. Ах вы ублюдки. Маленький. Мэ, будешь кушать? Банан хочешь? А? О, қана. Нужен ключ. Нужен ключ. А, дьэ, хайдах аһыыбыный тохтоо үчүгүйдүк көрүөм эрэ. Перевед настройки. Точно бардын. Геймпад. Взаимодействие. Бу маннык взаимодействие X диэн бу маннык буохтаах буот. Холобура манна үчүгэй баатык өйдөнөр ди. А у нас клавиатура и мышь. Раскладка клавиатуры баттаатахпына? Баттаныы нако. Гверти, Гверти диибин да. Это надо диэбэтэ. Рывок идти автоматическое перемещение нам взаимодействовать оставить. Ыф. Взаимодействие ыф диэттон. Ыф буолуохтаах баччаҕына. Текстовый чат Та-та-та. Оружие 1 one, оружие 2 two. Переключение оружия mouse scroll up. Выстрелить или вернуть гарпун, смотать, смотать трос, блокировка троса, открыть предыдущую шлюпка, пам, бедро, ядро, компас, удочка, это... Еда, бугалля, три! Еда, три! Фри! Сри! Сри! Иди в туалет и сри диэбит курдук. Ол аата манан тирэппин. А, что? О. А. Блин, что за... Бу киһи тугу эрэ кэпсээбэккэ турар быһыылаах. Баар бу кини кэстэн көрүөххэ эрэ. Эй! Мужичок. Невидимчок. Блин, а? Куох ну-ка, короче, хатаммат ну-ка. Игровой процесс диэҥҥэ киирэ сырыт эрэ диэбиттэр. Па маннык буолла ыраатыа суохпун. Сии банан диэн, сии диэн тахсар дии. Чтобы сии банан. Ото сиини баттыбын ээ. Тото чатка уруйуом эрэ. Сии ыф үлэлииллэр аа ити кнопкалары. Блин. Ёбаный в рот. Гребан. Ото уу ким хайҕана түһүөн наада бу киһи. Аһара кирдээх буолар, ол иһин тиийэн баҕарбат буолар. Эрэн нако. Так. Э, Влад билэр этэ киһин киһиҥ өлөттөрө сылдьан аһаабат буолуо диэбиттэр. Ыр баттаа потом си быһылаах диэбиттэр. Ыр. Ыр баттыыбын потом си. Ыр си. Ажа тоҕо хөрөйдү маннык. Аһааһын баччыырхан буоллаҕа дьэ. Биир ханныгар кнопка гыныахтара. Э, глюк быһылаах уолтар. Короче, игра у нас не получается. Неспособная игра диэн буолар баата, хэпта. Тото Владка риэддьиэмэр. Бар дуох ким туохха. Давай, я посмат. Дейзилы олорор бытта. Ата, блин, риэддьэхпит. Нормально все, нормально все. Алло. А, дорообо Влад. Эн оонньообутун бутtu бу эмэ Sea of Thieves. Э, оонньуур иккин бутtu эн арба. А, бу а киһим банан сиэтэ хатыбын даҕаны сиэбэт аһаабат. А. Туох диэн? Отон именно в том-то и дело мин в обучении киирэн олоробун. Уонна иһиэбэт. А. Эн хаҥан кырабааты кииллэр. Чээрэ чоҕуна хайыам эрэ өссө көрүөм эрэ. А, блин. Эрдэ холбооммун үөрчиллибэккэбин. Ассырда алтаттан киэһэ бу тоҕускаллы эрдэттэн холбооммун банаан сиргэ үөрэнньэхтээтим мин. Киһибин үөрэтиэхтээтим. Блин, мураабар ыкмаарабын дигинэ. Бу маннык гынан хиэбэтэ буолуо да. Си банан, бу кэллэ дии. Си банан. Банан почти, почти не остал. Банан больше не банан как раз доеда. Жует. Жует? А, бу дьоҥҥо кэпсиир дии, хаары быһыылаах. Идиот. Ёлка. Ото тоҕо эбэһээт аһыахтааҕый? Топпуотах да. Атахха маччык таххарый бу дойдуга. Почему же так? Гребаный ублюд. Көстөргө көстөргө буһарын көр. Оннук туох эрэ таҕыста көстөр баар көстөр баар дии. А, костер. Отоннук диэбэтээ бу киһи. Бу киһи олорбат даҕаны бу. Илиитин сиэтэр бут. Абыта, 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 абыта. Банан приготовить! Во! Уу, дьэ Дейзи курдук буолаайда. Уста да? Кэстээбэтик. Пуп! Пыш! Кетик хахайбыт кии баар бу киһини. Сырэйдэ быһатыыр. Оо, тохто бананым хорурда бытты. Перебор. Получен достижение. Эмэһэти ыллаан. Перебор. Хатты билиэхпин перебор буоларын. Так, онтон есть. А, пахай. Все хорошо. Опасно. Бу хаҥарар туохтара. А, хуах им биһиэбэт эбит. Просто бу һырыахха эбит. Бу манна үчүгэй баатык этиэхтэрим бу манна кушать нет не кушать Аа, зря стрим холбоон, ёлка, не бэйдээри гынным. Блин, бэйэм оонньуу түспэккэбин. Приготовить тема каар, банааным даҕаны хоруоран бүттэ. Тохто уу уйдахпына үчүгэй буолар буолар. Бу балык бэйэтэ баар, балыктаан да ыһыахха баар эбит. Банаан сиэһэ тыйдьыр киһини. Так, ребята, ребята, у нас все очень проблематично. Мы не можем кушать. Киһибит аһыан баҕарбат. Бу киһи тугу да кэпсээбэт аатар. Хайыр хырыгга хадда хаайабыный. Блин, сырайда элбэтиэ. Тугу кэпсээбэт таҥ хайаабат даҕаны короче кимиэхэ эрэ оонньуу дьута да бу дьоннор. Бырах танкала диэбиттэр. Э, Ходьуустаан хай ранговые когда пройдешь? Ранговые бүгүн биэстэн оонньуу сатаатым. Биэс чаастан оонньуу сатаатым, но но небем тулуйбата. Ранговыйта куотан кэллим, наоборот, баата. Короче, ранговыйбын бырагыахпын наада быһыылаах. Уже понедельникка бүтэр бүттэ. Иккис, иккис дивизион хатаан ааспат эбиппин, короче. Туһата суох. Блин, ну как? Э, бу кэл, тугар кэллэ? Сиини баттаан олоробун. Репутация, задание, ресурсы. Банан. Тохтор, тохтор. Ити хадах кэлэ сырытта? Кини баттаан турпа кэллэ дии. Не, с управляемости хайдах эрэ дии оонньуубутунука. Доктор, манна Google көрүөххэ Как кушать банан Sea of Thieves диэххэ Как Как, блядь, кушать банан в... игре Sea of Thieves. А, море воров. Да. Золотые бананы диэн такыппыт. Аккаарыла быһыылаах. Пиратская мудрость. Полезные советы для новичков. Ам, полезные советы. Так, Sea of Thieves. Ожо манна биир да киһи уруйбат буолла дии. Киһи таһаат буолла маннык букваны аттыгыт уонна маннык гынаат новичоктарга өр баайынньык дьаабыланаллар. Или мин эрэ бу аан дойдуга мин эрэ дьаабылана олорон буолан. Как потом на А, оннук диэбиттэр, көрү. Вас выбрасывает, в открытый мир ничего не объясняя, в игре нет туториала, поэтому во всем приходится разбираться самостоятельно, диэбиттэр. И тут иногда даже очевидные вещи вроде предназначения компаса могут быть не вполне понятны. Для тех... Угу. Понятно, понятно. Оттон аһылык туһунан кэпсээҥҥитий? Например, если вы не умеете играть в эту игру, то аһылыгы вот так сиэһин Ээ, аһылык туһунан кэпсээбэтэхтэр нөкө. Yo man диэбиттэр. Арылхан Мойтохонов. О, красавчик! Yo man Мойтохон дорообо. Банан да сатаан сиэбэккэ дьэ корабли таары оҥосто сылдьар. Так, нормально, тохто, тохто. От ким эрэ таайан көрүҥүтүй, ким эрэ, ким да өлбөт да. Биир да табаарыска тиийэн оонньуу илик да манна. Бу си банан. Си банан диэтэххинэ как раз доедаю. Оповещение дии буолбат просто. Оповещение нааттыах манна. Как раз доедаю. Хаҥарар манна. Акаары буола. Хаҥаран аһыыр быһыылаах. Аата типа получается эһиги аччыктаан олордоххутуна ужиҥҥа ардахтарына «Э, кэлэҥҥин а кэлэҥҥин ужинна аһаа» диэтэхтэрин «Аха, как раз аһыы олоробун, ужиҥҥа олоробун» диигин. Бүттэ тотаалаҕын оччоҕуна. Тоже лайфхак быһыылаах. А, муора барыахха сразу, короче. Так, выйти из игры вот эм, обучениени аспат эппит. Үөрэппэттилэр даҕаны вот. Банааҥҥы сиэн онтон кэлээр диэтэ. Акаары абааһыттан ыйытар хаатыр сүбэтин абааһытын. Бараҥҥын банааҥҥын сиэ онтон кэлээр диэтэ. Короче, сразу на море, сразу онлайн, онно дьоннору көрсүөхпүт баҕар ханна эрэ. Или баҕар туох буолуо, итиннэ итин бу режимҥа туох быһыылаах короче туох диэххэ баг буолуо скорее всего Вербуем пиратов, маны көрдөрүмэн, уже мы это проходили. Во. Бу кэллэ, приключение диэн, һэ? Пиратская лавка. Приключения. Так, галеон... О, вот это вот, маннык буолта. Бригантина шлюп. Ханныгылабытый удоҕоттар. Галеон Бригантина. А, на небольшом, но вместительном судне, а? Галеон. Хорошо оснащенном корабле. Отплыть на маленьком и ненадежном, но более маневренном шлюпканан барыахха. Биһи соҕотохпут гынаммын. Я-то один. Галеону хатаан управляйдым биллибэтэ. Бригантина бу Зохан танкалаа доҕор диэбиттэр. Танкалаан бүппүтүм уже оонньообутум. Запятойу баттаа диэбитти. О, запятойу баттаан көрбүтүм эмиэ хатаммат этэ. А, так, чтобы приключение было веселым для всех. По приглашению подобрать экипаж для всех тех Ай, маннык гыннахпын дьоннор киирэллэр быһылаах араскыта. Пригласить друга бу кэллэ. Пригласить друга. У вас нет друзей. Дьаабыт. А чё так отон Steamтан иин ылбат да? Аа, манна Steam вот так диктан. Да подняк парса, оҕотохто барыам. Оҕотохто дьаллар манна. Ол чө булла, чө химми хайыга, хыджига хата. Ок, ким эрэ киирдэ? Е, Харш Монате 360 кэллэ. Xbox 360 диэбиккит. Аа, бэйэтэ ылар эбит. Яр, блин, куттуллаах олус пират буолла. Эго, блин, жесткий пират буолуо. Самый жесткий пират на этой гребаной планете Земля. Его все зовут Зохан Якут. Единственный его взгляд устрашает всех безликих пиратов на этой гребаной планете. И море для него как капля воды. Он все знает, он все видит. Настоящее море, океан для Зохана – это как капля в маленькой бутылочке воды. Дьэ Оу, е. Им холодчик турбут. Угу. Вашим прибытием праздник уже был в самом разгаре. Неудивительно, что вы ничего не помните. Покидает экипаж, ким баралла 360 тем харшман те. Все, Вверху. Надеюсь, вы готовы к будущему приключениям. Вам понадобится золото, но решить этот вопрос можно по-разному. Угу. В мире Sea of Thieves работает несколько торговых компаний. А здесь, на этом форпосте, вы можете встретить златодержцев, торговый союз и орден душ. Угу. Не дайте сбить себя с толка, это непривычные чванливые бюрократы из большого мира. Эти с радостью заплатят пиратам, готовым взяться за работу. Заработайте известность, и они предложат вам плавание, в которых вы сможете проявить себя как Зохан. Райан the best. Присоединяться к экипажу. Экипажу в действии. Экипажу, экипажу. Снаружи вас ждет, а также и дайперы, если вы знаете, где искать. Когда будете готовы к более серьезным испытаниям, возвращайтесь и снова поговорите со мной. Я не хочу с тобой разговаривать. У тебя глаза что? Глаза фонарики, да? Отыщите шатер и поговорите со златождей, чтобы привести маршрут действия. А, Пиракс, пиратский кодекс. Пиратом может стать каждый. Пиратское сообщество едино. Все споры решаются в море. На суше человек все члены команды равны. Угу, вот это ваша внутри команда священна. Новички заслуживают уважения и права проявить себя. Но это про меня. А мальчики будут наказаны. Так, вот ты с кем канали? Абе, поговорите с Таней. Эджи Таня бар. Что-то я не хочу поговорить с Таней. Уж больно она такая. Таня, Таня. Не моя ты, Таня. Я Таня, я здесь трактирщица. Наполните кружку. Какой грот, а, грок вы мне посоветуете, Таня? Можно посмотреть меню? Есть идея, как вам разбогатеть? Берите деньги за воду. За воду. Завод. За воду. За воду. Завод. А, фабрика и так далее. За воду. Наполнить кружку. Что? Что? Таня, ты чё? Вот же моя кружка. Тух ты Купапын да. Наполните кружку. Goodbye да. Ай, б, не то улапы Улатым сибит бит, ну кай бит. Купите флаг миссионера, чтобы проставить им. Так. Ок, Лорина, ойко, ойко бутой. Наадини көрбөтөр, тоокутталай. Если вы охотитесь на теневых скелетов, то вы как раз вовремя. Мы знаем, кто за этим стоит, и у меня как раз припасены новые путешествия. Посмотреть товары в лавке Лорины, как же праздник проклятых. Кто-то замыслил недоброе, и вы что-то говорили про охоту на скелетов? Давайте маныйте кара. Боюсь, неотложные дела на то и неотложные. Скелеты дотянулись своими костлявыми лапами до темных... А, тохтор, дьоннор дьаллар дии, тохто. Олортон ыйтылык. Лариса, Клара, Лара, Лин. Бар, ке бар. Бар, бар, кэлбэппин, тохто. Хей-хей-хей, а, бартылар бытты. Нет, а как же я, Зохан? Ханна Ребята! Бедер костыбыт. Ребята, ау! Сука. Блин, ты Таня, уонна Клара ким эрэ буруйдаахтар. Блин, илдьэ барыахтарын. Эй, помахать ким баар диктаны. Эй, Все хорошо. Тохто, тохто. Ханна бар, акаары быһыла. Стратегия Q. Останусь на, быстро, останусь на корабле. Намек институттары бу, да? Тохтууллар, тохтууллар. Просто аңардақпы иһиллер буолуду. Хей-хей-хей! Ryan the best! Сомуктар буолуо. Hello, guys! А, меня берите, ай, берите, туох ты Ай, бер, бер, берите, берите меня, берите меня, то я плыть, плыть хочу, хочу плыть с вами, с вами. I need корабль, корабль. Блин. Фу. Кыдьын оччоҕуна. Так. Өссө кимэргэ Лия. Поговорить со старшим клерком Морин. Угу. Я Морин, старший клерк торгового союза и ваш лоцман в бурном доме море торговли. Посмотреть предложение торгового союза. А не, что такое эмиссар, минотар? Эмиссар это эмис киһи буол диэн эмиссарын диэбит курдук биһиэхэ. Хакаларга эмиссар диэн эмис диэн буолла. Эмис эмиссаскайын диэбит курдук где-то такой. Так, ящик. О, не можно, да? Михаил Так, мин инвентарь мен, надеюсь. О! Махтал! Махтал, махтал! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Идем туора бырахпыттар димиэхэ. Хана русалка дерди. Ребята! Little Mermaid! Оны бырах. Уху! Баран кэстиэххэ баар. У өлөрүн инник. Ху бля. Киин Вернуться на мой корабль. Турбо. О, бля, туох ты это? А, бу кэллэр Эй! Меня это возьми! О, кирдиэс будете! Меня возьми! Катары, сука! И тоҕо баттыр, иккири буолун дьыллар. Полный игру. Изгой курдук киһим. Отыщите шатер и поговорите, что вернуться на русалки и пообщать. А, пообщайтесь с ней. А, акула деді! Акары, тупой! Блин, кисер акайты. Такары была. Көрдү акула жерди. Ну мне с тобой поговорить надо или не надо? Ну там же акула. Те акула, это русалка, да? Так. Отыщите шатер и поговорить со златодержцем. Ай, катавать, это акула а так златодержец. Ты, да? Старший клерк кому? Вот шатер. Это же не шатер. Бу шатер гымайгыны да? Нет. Шатер, шатер, шатер. А, вот! Вот же шатер. Супер шатер. Нормально. Златодержец Гарри. Гарри Поттер. Перевод. Привет, я Гарри Поттер. В отличие от моих скупых коллег, я просто обожаю делиться золотом, потому что у меня волшебная гребаная палочка. Так, купить путешествие. Макатилакун, откуда у меня деньги? Дает доступ к путешествию уровня золотой авантюрист. М-м-м. Давайте поиск сверкающего злата. Хотите купить? Ну да, это же бесплатно. Считаем монеты. Поиск сверкающего злата. Ага. Золотой авантюрист. На что свои и, и заслужите себе имя в компании Златодерж... Златодерж... А, положив задание. Доктор, вы можете предложить путешествие, положив задание на... Тохтоо, тохтоо ну-ка. Туох эрэ диэтэ, тохтоо. Бу, бу киһи тугу эрэ кистиирэ. Что-то мутный какой-то человек. Что-то даже музыка мутная. Акула хуоҕани? Бурсалканы кытта кэпсэт диэбиттэр оччоҕуна. Абы онно тугу баар суолбут көрү Киһи этэ хайыыр хаата. Вернуться на мой кор... Ханна барда, ханна барда? Ким, ким тутта? Ханна буолла? Таккый акары. Бырах эрэ илиигэр туохтаах дьаҕыный? Вернуться на мой корабль. О, вот! Hello! Hello, парни! Начинающий мореход! Так, он так кестемниді, бұл жоннор кытта. Блин, ну батахтарым ары. Ладно, отплываем. Фонарь использовать. Ага. А, задать длину паруса. А, где-то так, да? Ну вот, бардут все-таки. А вы немец офицерин оруолун толорох киһи хаала сылдьар эбиккин диэбит. Так, ол сойгын чаткын активируйдаабытыҥ. Активир... Билбэппин активируйдааппын уон. Тохтоо, маны гарпун. Что? Тут аллари? Ребята! Да ну его нахуй! Тут ыталларый? Хата кестимнин. Тобба ёптарида. То хаддаргина кара. Помахать. Эй! Это я! Черепашки-букашки ниндзя или кто там его? Хад хабылайнде, подружиться. Эй, да, давай друж... Положи на путешествие, положи его на капитанский... А! Капитанский стол. Капитан стола навари. Так. Явно... Бу бар, бу капитанский стол. Стол с карты использовать. F. А, на капитанский стол. Во. Акара, хайыгыны. Абы, тут тыгаталлар екен. Туора буолла. Чэ бар, ким бар? Таҕыс! Хайыллар бу дьоннор. Аа, бу гарпун эбит. Где кит и так далее? Короче, мне тут нужен кит. Еда нужна. Еда. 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 Сторум кэлээр гынна дигамман. Бу дьоннор хатаан ыталлар бу. Хаар бах па дьоннор хаҥар баттары. Бу да хаҥар баттары там. Hello, hello, здорово. You are listen to me? Uh, hello. О, дьаһаата омуктуу билбэппитин дикэтинэн эрэйдээх. Тохтор, тохтор. Хайна. Хай ырыллаан ырылы. Эри буолбатын. Чаонньо. Тут-тут-тут-тут-тун. Там-пам-парам. Так. Чукча хочет поговорить, дедевте. Корабль по имени Тобук. Эҕэрдэ Чурчан, Дани Полтонов эҕэрдэ. Ryan the best. Көр, бу киһи быччыана көртүлэр имит коп көрүн көтүгөр ыйарин. Аа, бу атын биэриккэ кэлэ хатыыллар бу дьоннор. Тохто. Фу! Ох, ох, тохто. Оо, дьэ. Па! Да ладно. Ары уоппутун бартын сабаман бардахпытына. Уоту бартын сабайыққа бұл. Саба. Дьоҥҥо көстө сатааннар. Ону барыахтаах буолла, кимээди көстүбэккэ ниндзя курдук. Мы же пираты, ёпки мотал. Бу киһи тоҕо хаабыллааҕый? Мин ким тугу тута сылдьарый уонна? А, бу кэллэ. Ап. Ээ, диэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Онтон оружием? Бу тугуй? Лаппаахы. Баһа кирдэбин ылабын дьэһэп уонна тугу даҕаны кыайбаттаабат. Хатаан туттара билбэт эбиппин короче. О! Ытый! Баһа булабын холбор ыллым. О, дьэ, ушка кииримэри. Да. Так, маны үөһэ таххыхха наада эбит. Хэп таххыхха хэп эбит. Үчүгэй баатык үөһэ. Так, уонна көрүөххэ. Көрүтэлиибит уҥа хаҥас. Хаҥас уҥа, уҥа хаҥас көрүтэлиигин. Хайда көтөн баран иһэбитий бу? Бу дьоннор ханнар хиддээн иһэллэр, өлөрө баран иһэллэр ду миигин. Ол уот баар эбит. Ону хайдах көрдөрөбүнүй? Ыйан көрдөрөбүн да кытаа курдук. Ол онно туохтар эрэ бааллар эбит, короче. Ол онно вообще туоҕар маннык. А смертельный ураган Қана, бу хыдьаллар дии. Қаддаң арар эбит олар. Эй, корабли там, это парни, мужики! Придурки, блин. Хаҥарар куһаҕан бу. Кинилэр эмиэ хаҥарыахтарын. Э, маннык. Так. Уотунан тыктарыахха. Оччоҕуна көстүөхтэрэ бу. Бу кэллилэр. Пираттар буоду. Бу бу биһиэхэ кэлэн иһэллэр. Ээ, сириилэһиэххэ түһэн. Тута ханна түһэбиний? Блин, ыстаннахпа өлөбүн бу. Так. О, дьэ, хайыгыный бу? Колокол. Колоколлаатым. Бу, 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 бу. А, охтума акаары. Анари. Хараабыл. Э, ол бардылар да, пока. Да. А где дельфины? Акулы, дельфины. Ким этэй? Мегалодон им бар боннюга, короче. Игин раз морской чудищалар бә бааллар. Ата муоратын графата шү бабитти көрү бу. Бу биһиги муораҕа кэлэ сылдьабын. Ол иһин хаста күн хитистиримна абакка ырыттым бу муораҕа. Эһиэхэ стримынан обзор көтөр присоединяется. Өссө биир киһи кэллэ. 55. Тото бу киһи бар бу это да. Бар бар это. Маннык кыныаххар уопсайынан бросить якорь. Ханна задача оҥордум бу. Упс, гнездо змей. Уху! О, акары. Тохто. Тохто. Уол умса-умса халбаан киһи. Мурус үгар тиерим бу, э, хуох. Ол бу буолума. Таккыйнако! Ханна бараллы остров? Кэлин иһаттым мин хараабылым. Эй, кама, там это, остров! Баҕар стиллэрэ буолуо. Мало ли что. Там земля, земля диэн туох диэн буолла? Ерц! Ерц! Е диһит дьарбытты ууга киирэн баран дии саныыллара буолуо, конечно. Короче, использовать диэн биир ханна эрэ кнопка баар эбит. Ити хээкэйи барытын ылабын дии. Использовать давать диэти. Банааны холобура хостоон иһиирбэр. Ол кнопканы билбэккэ сылдьабын. Взаимодействие диэн ыф диэн этэ, һэ? Гынан баран миэхэ взаимодействие ыф диэтэхпинэ онтукам үлэлээбэт тоҕо эрэ. Здорово, туох куртук оонньуута системные требования хайдаҕай? Аа, дьэ билбэтим хайдаабыт ол биэдэри тутан баран сылдьар. DayZ хаһан оонньуугун DayZ билбэппин. Билбэппин, аччыктаан өлүөхпүн баҕарбаппын DayZ-ка. Ага, вот тут запас... Пещ... Пещера. Да ну, балыктары барыта разноцветный бөҕөтө дии. Гирлянда курдуктар дии. Хаҥа дьыл туга. О, хайна тугуй бу? Хайата? Туох буолла? Тугар атахпытта тытта тухайдах. Хрюшка! Свинюшка! Тата. Ох, ох, ох. Ханыы ытар эбит уоллар. Ээ, чугаһаама бар ке бар. Кибинетте кот тутар. Это, мало ли что. Это же какая-то странная земля. Танцевать, подружиться... Блин. Хайри бу. Когда хайаллар эбит ол взаимодействовать. Пищу, которую нужно приготовить, нужны доски. Туох баарый? Что за чудища странные тут? Аны остров айын раз. Доктор баалла, короче. Всякое может произойти. Он наха аж нас надёг надо манна. Пушное ядро, например, поместить. Бу бу. Книппель. Маны ыл. Маны ыл. Бүттэ. Ага, пусто. Кана? Кимнээх хайыыларый? Мин дьонум барылы бырахтыырылаах дьонум хайыылар буолар. Бочка. Доска. Костюрга наада буолуо. Есть. Бу, бу ядролары манта кэлэн ыллыктах. Хана. Айка, айканы нока. Туга да бу, аппа, скелет кэллэ бытты. Сатана. Том яха эри дүбин чуй батгы жамбыт. Аны өләргин, ол берке бар дүбит. Ты көрөбүн. Так, ман тыкам кекин. Выживаем по полной, ребята. Так, все-таки действие били. Иди. Көрү хаамха дири скелет. Сүһү. Хан аатын быһылаахпытта туор тыһата ди. Hello, hello. Уох, итики дьоҥҥо хайдахан ырыхпын эбит. Пламенеющий страж! Да ну... Кот! Ыстан! Бырах хабылаан хата хайбатата. Полом... Пламелах була кириэхтээх бу. Оччо чугастан көрүөххэ. Ну ты мразь, а? Че ты за мразь такой, а? Так, так, так. Идем, мор О, золото нако! Ну все, сундук мореходов взять. Аба, аны манна эриэн барбыт. Я посма. Ну, аны. Маугли. Эриэн где? Ребята! Харбырым бу, да? Блин, бу дьоннор кытта кэстэрим өтөл наһаа үчүгэй буолуо этэ, һэ? Сундуктаахпын индиэн маммыт. Таһаарабыный? Во! Көрдөрүөххэ бу дьоннорго. Сундук. Положить. Так. Вот видите, нормально же добывай, норм... нормально же под... Я, ну көстөр игуру наоборот. Во! Көрүҥ бу. Хотя ханныр ууруохтаахпыт буолуо. О! Биир сундук баар. Мен манта тыылыам ити дьоннорго. Кстати, у меня есть тактика. Ханна баарты били скелет. Кыыллар иин. О, блин. Ол турар. Уу, хатана. Бу волналаҕа Так. Сныка... Паха. Кэл эрэ кэл. Абыл, туй да бу бомба. Тутка, тохтарныко. Да ну! Паром проклятых. Зохан дебил. О, кайна, тохторны, өлөм мормуна баһы буллумуту вообще. Не, не, не. Зохан. Адское пламя. Бу кэллэти көрү бу атка дьэр Зохан. Все, я уже проклятый. Э, меня прокляли. У, бля, грамма бэйэм туттанабын. Меня прокляли. Ту так, тугар арабы киттетикте. Китти кэпкэ тагате тугара. Арарас мгылах. По умолчанию, там-там-там, рывок, left shift, прыжок, идти, нам автоматическое перемещение, нам взаимодействие оставить. F, если видеотека. Эмоции пирата. А, Z, текстовый чат, Т, дополнительное взаимодействие. R, Push to talk, left all. Бу отахтыт. Push to talk. Left alt. Left alt что ли? Аңарым. Push to talk кем бар аңар туым болу. Я, кары left mouse button детим. То-то-то-то. Ханнык это left alt. Ырыттым. Alt по бока. Основная функция не привязана. Бу кэллэди. Left mouse button. Во, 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 во. Ну все, тохтар тугурыкка. Еккара. А-ха-ха-ха. Все, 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 все. А это что? Да ладно, паромщик. Вы тоже пришли прикоснуться к колу судьбы и нести отсюда огонь, чтобы упокоить тревожные тени, накрывшие мир живых? А? Что такое колодец судьбы? Лонат, расскажите подробнее про пламя. Вы принимаете... А, расскажите подробнее про пламя, я хочу узнать, я впервые тут. Таких огней шесть. Синее пламя означает роковой укус алчного подводного существа. Давай продолжай. Красное означает жизнь, потухшую в большом пожаре. Зеленое означает жизнь, которую забрали руки мертвых. Ты меня понял, мерзкий ублюдок Зохан. Белое пламя призывает души, погибшие воле гнева небес. Иди спи, вырубай свой стрим, не надо тут никаких, никаких пламени, дебил. Фиолетовое пламя для тех, кто пал жертвой смертельного яда. А ты умер просто от каких-то маленьких ползучих скелетов. И, конечно, не стоит забывать про розовое пламя, зовущее пиратов, погибших в бою с себе подобными. Давайте, ладно. Нет, нет, я не розовый пират. Я не розовое пламя, ты чё? Так. Ну все, ладно. Чё, чё? Ладно, успокойся, все нормально ты. Стой там, где стоишь. Рули давай. Где... Где это пламя? Киһи хараҥаҕа түүн оонньообот оонньуута эбиттин, соҕотох буолан. Тыастары уустар хайдар. А где пламя? Так, блин, уже тыкпын хэп кыдьыктааны. Так, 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 компас. Компас, ты мне покажешь что-нибудь? Что это за... Что это за компас такой? Я не понимаю, что за компас такой? West это... Не знаю. А North это север, Якутия, да, буолуохтаах. East это то ли восток, то ли где-то Китай, не знаю. South, а, South это юг. Билбэт хаатар компаһы билбэт Короче. Так, оскула үөрпэтэхтэр мин, что такое компас теңге? Да... Да ладно! О, дьэ Хе-хей, ребятишки! Ой, дьаһаҥырыккара хайдах ыҥырабын дии? Хе-хей! Hey, парни! Well... Hey-hey-hey! Hello! Тохтар иһиттэ быһыылаах да? Hey, player, 743, 79, 355. Дебилы. Золото вон, диктаны. Так, сундук мореходов взять. Это же моя добыча, ребята, вы чё? Так. Ханна гынабын онно? Использовать ска... Использовать стол с картой, стол с картой. Пит... О, хайна манна кухнялайны питье, уолаттар эппэттэр уонна. Сундук с обмундированием открыть. Сундук шикарных вещей открыть. Туора гыналлар да гыналлар. Предложить задание. Спать. Ну и хуй пойми, что тут. Чё да как. О! О, у, а! Хана, дальнострел матроса. Чтобы оценить все прессы, это требуется выяснить зоркий глаз. Увы, такого пока не нашлось. А чё? Мин? О, ыллым батта. А хотя, хаабыла дьэн буолуон наада. Тоҕо диэтэххинэ Сабля. А, дальнострел матроса. Туттар да көрүөхтэр буолсана. Бырах бу сундуккун да туоххун. Туохха да туоха туох сундук хайдах. Баҥ! Так, дальнострел. Во! Пахай, уонна хайдах көрөбүнү точката иһин Монитор баһыбачка стаманнык сыһыраайык надо дортотуна. О, извини, I'm sorry. Sorry, sorry. I think you are ghost, призрак. Тобухадай. Э, бордук ти. Так, гамман патроннарбын хайыхха наада. Бу сундугу тоҕо мин мантан хакей ылбаппыный? А что делать а, с сундуком? Сааймари ну-ка, не бедди дьэритиги. Атахтарын ныр быраҕабын да. Атаҕыгар түһэрэбин да. Аа, атахпын айка хэрэн диэҕэ. Диэбэтэ буолуо. Тахта использовать. Сундук. А чё? Эй! Блин, күлүүһүм биэрбэтэхтэр быһалаах. Поздравляем, вы выполнили задачу в испытании. Заповедный родник. Приключения в заповедном роднике. Пылающий пригляд круг сережки, я вижу. Да ну! Ну все, ребят. Пушка залезть. Акар, туу көрөҕүн ити? Акар! Пушканы мээбин ыттыммытты. Акар! Кто, кто? Я уничтожу всякого, кто посмеет, кто посмеет встать, но мы... Акар, пушка, кидем на бэбин тестим. Теперь... Блин! Ядрун тарвын. Если, конечно, вы не спешите столкнуться с мощью капитана Пылающее Сердце. Беги, Зохан, беги! Плыви, Зохан, плыви! Хата да пушка киирэн бараммын бэйэбин пушка кэтэрдэн бараммын ыттым ити. Бля, эти... Дьаабы диэтим. Аа, бар буурай. Мин дьоннорум быһыаллара буолда мин. Да, ну. Hey, guys, помогите! Эй, русалка, русалка, русалка. Бу, бу надо, Миха. Вернуться на корабль. Е. Хух. Дьэ. Аба корабль өлө бүттэ бүттэ. Да ну, умаете корабль кэллим да. Вода, вода! Тохто, тохто. Вода! А, а, Тохто. Корабль бүттэ мереннер. Вода! Хатталабыны. Так, аллара Тут тур буки. Вода, вода! Опа! Опа! Давай, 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 умулларарский, давай, пожарники! Куда бас? Так, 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 так. Где конь? Во! Зохан, видите? Самый полезный. Во-во, ойоҥор Мэ! Нет, нет, доска! Э, подружись сиди, моряка. Доктор, доска. Барды садьамыт. Так. Так, ведро. Уулары тоҕуохха. Туран, туран. Тау, Титаник. Тирапи, парим-пам, парим-пам, парим-пам. Буолба курдук. Во! Ууну ырастатыбыт. Так, адьаммыт суох, суох. Так, а, а на что лопата? Туохха... Эм... Уходи! Придурок! Краснокож... Ладно, это не работает. Это так не... А, а может гарпун? Патти. Так, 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 так. Хайа? Туох буоллар? Блин, бу дьонно баттарын хада ньирбэ. Ёппасмаатта. Да ну, ытыыллар бытты. Аба абааһыларына ытыыллар, көрө ол. То что? Опять что ли? Да ну! Тимир бүппүт вообще. Давай, ребята, мы, мы сможем. Ана, өллүбүт быһылаах быһырыга. Уубут өлбөөбүт ти. Короче, манна өлөттөрө дьэр киһи наада быһылаах. Ууну бартын кэлэн иһиэн да. Зодиакка бэҕэһээ ким эрэ сылдьан баран сылдьыбыт дьоннор барыларын аҕалан тушняктыы тахтар манна аҕаллахпытына биирдэр быыһанабыт. Уонна хайдах таһаарам хатаммат. Биһиэхэ өлөттөрүү уох онньугuna үһэрбит аҕайах буолуохтаах. Уккана. Э, доска! Так, так, а, быстро. Анари. Где что? Э, молодцы, уолаттар. Мин, мин уолаттарым, көрбөккүт тыбы. Вроде хаҥата уохтар, туора. Блин, ну... Я сам! Ага. Все нормально? Все нормально. Че, давай кытаат атаххын. Уху, хоттубут. Он вот ну тугун абааны. Вы же не планируете победить? Что? Блин. Мы что, не планируем победить, что ли? У пушка! Бәрін укпатнени пушкаҕа иге аппасмар. Бу пушка туһата уһаабыта бу сцена. Ойоҕоһунан эреттахтарына бар киркин. Пушечное ядро поместить на всякий угайықта. Угу. Тас. Такси пушкаттан. Будя, бу киһи хаддар чөһөтүк. Хотя туохтар бар өллүлэр, э, туохтар бардылар дии, хараабыллара. Опять что ли, вода что ли? У-у-у! У-у-у! Кэһэй, на тебе fuck Пиратская голова, краснокожая. Все хорошо, диэбиттэр. Хата киһим хаҥарбыт, молодец. Хата тыыннаах буолла хаҥарар эбит хатана. Тохто аһыахха кырдык. Қап, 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 ам, Пока-пока. Ты похож на мой огонь по цвету. Иду я отсюда. Да, опыт на пока что. Күнүстэри уот барылла. Блин, энергосбыттар кэлнэр бу. Дьэми уоккутун төлөөбөтөхпүт диэн. Ону баралла. Yok басматта. Победа диэк манны үөрүөххэ. Бу дьоммутугар. Аһыы дьэрбитте. Все хорошо. А, стратегия. А, так, стратегия где Мари? Еще? Повтори. F. Гавань воров. Гребаный гавань воров. Опять что-то не так, да? Блин, опять эти придут. Да, мин тохтаре. А где мое золото? Толстяк, где мое золото? Че вылупился? Сундук шикарный вещей. Бу вот это. Ок, ок, ок. Что там? А ну-ка. Борода, морода, борода. Так, короче, вот так. А, сундук с обмундир... с обмундированием. О, китимки мы Камзол матроса. Если хотите выделиться и стать иконой пиратского стиля, не надевайте это. О! Ну-ка, А! Перчаточки! Мистер Перчик. Во! Өссө... Таҥас бэйэтэ баар эбит. Микки мы кустуйнях маарыҥа дьэ почти. Лепан. Доктор манна хайдаатый киһи? Лепан сылаах. Зеленое нижнее белье. Серое нижнее белье. Зачем вот это? Да. Костюмы. Костюмов нету. Головной убор. Головной убор нету. Платье, бриджи, пояс. А, ох, пояһа уоҕарыттан. Все, киһим тохтор мааны. А! Туй бу? Вино? Или что? Так, еще? А, гитара мин бу кэллэ, тохтоо эрэ. М, Гармошка. Кулгааххытын чаллатыам билигин. Айна ким эрэ эмиэ кэллэ. Мегалодон. Акула өлөрөн көрүөххүн баарым. Гия ырыата ыллыахха. Дьэ бо, дьэ бо, дьэ бо, дьэ бо. О, хан оонньотон, молодец, вот, вот лайк за это. Вот нормальные люди же есть на этой Хайно, ырыа тыгытыннар. Э бо дьэ бо сахам сирэ сахам сиригэр хаһан төннөбүн бу абааһы дойду туттан дьоллоох куораппар Хаһан төннөбүн. Кэлиҥҥитий оонньооҥҥутуй елкалар. Ыраҕадьааман! Кэм онно! Оонньо! Били куртуй батыас туппута. Я молодец, Райан the best, ты молодец, уже нормально. Дьэ бүттэ. Дьэ эһээлээхтэр баҕастаахтар. Тохто! Хай ким? Предложите путешествие. Путешествие тылыһыахпыт надо. Ханнары короче били миэхэ оннук бүппүтэ быһыылааты да? А, мин киһим застрял ну-ка. Аһарал ластим быһыылаах. Так. Все хорошо. Все хорошо. Бу нууччалар быһыылаах дьон. А, хайна хата буолунуко. Ытымарынако дьонноргун. Ты что, предатель, где? Раз, раз, меня слышно, да? Райан! Спасение рядового Райна! Слышь? Э, из тебя. Так, все-таки миигин истэллэрэ наада, ну-ка. Тохто бу... Уу, киһи соһутта. Чокая он не у. Так. Чё, как дела, 9 ну, тух 9. Э, чё, коню 9. Колян, 200 рублей. Спасибо за 200 рублей. Махтал! У-ху! Көрдүн киһин манна Тохто өссө бу приключение бэкэлэр буолу явно тохтор ноко. Так, мин бу дьоннорбун кытта кэстербин билиэхпин надо. Дозорная башня! Где, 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 где? Да ну, бу блин да бар ди, тохтор ноко. Акулу хочу поймать. Моя цель акула, понимаете? Мегалодон инкелер онда. Он били уа баһата туох диэн таамыр. Хай туурналлари. Ок хан туумера жанаргын нана. Тохто тохто киһим ыйаһыннаа бит, эми сейппит. Тохто тохто. О! Махап тохто сты дугайдахты. Йоппас маатты. Киһини быраҕаастылар дуу? Хайылларый? Көр бу киһибин ытла. О-хо-хо-хо! Мигин эмиэ. Чэ давай, залез. Так, пушка киириэххэ. Чэ давай ыт мигин. У-ху! Пахай буги. Лора. Ылар биэдэрэҕин хаатар. Та миин хааллара иһэллэрэ буодум манна островка киирдэхпинэ. Наһаарбах баа дьонно хаатар өйдөспөппүн дии хатаан. Вроде баяннаатахпына оонньотол оонньууллар хайыыллар. Гынан манна островка киирэн хаһык э би киип бар уже островка. Биир сокровище булуохтаахпыт иинэ. Блин, куһаҕан батыс иһиллэр. Да ну, не надо, не надо мне такого приключения. Ким туду бата буолаах шлюпка барар сылдьар ити. Уһигэр киирэн маҥын диэхтааххыт. Оччоҕуна дьонно билиэр да Дьоннор угом умсалларыгар эрдэ кыман угом сээһэллэр дии. Ону иһин аабырт ууга киирээт бассейҥҥа сынаат уонна ууга киирэн бараҥҥыт биэс иинэ күннэнэ кыман тыҥҥытын хаайаҕыт. Оччоҕуна тыҥҥыт уһуннук сылдьар. Понимаете? Хана биһибинньэн өлөрүөм билигин. Ханна бар? О! Е-бой! Ковбой зох... Иди! Тё, у меня патронов нету, да? Хе-хе! Примерно дятиме ханан таллар. Так, мужик, мне патроны нужны. Так, оф, бочка. Берем бананы, апельсины. Ага. Короче, аһылык оҥостуохпутун наада эбит. Аччыктаан иһэн өлөбүт иһин биир. Блин, баччаны ырылаанды. Бу киниппел туохха нааданы баш. Тугун дьэ-дьэ-дьэбин. Все-таки баһатыахпын наада эбит. Доктор? Ити хибинньэни өлөрүн көрүөхпүн баарабын. Еда же. Эй, ты где? Меня. Курю, курю. Винни-Пух. Э, пятачок, Винни-Пух, э, это вот такая. Бу киһим өлөр астыды. Кытык саабылын уларытыахпын наада эбит. Э, миин кэтэһэрди. Подожди, подожди! Э, тохто, тохто! Э, подожди! Эй! Я же плыву! Макаркит! Кэтэһиин ну-ка! Как же... Нормально же общались! У, блин! А он, ребята? Оччо бэйэҥ харбаа диэн бараал. Аа, ити туохха Ушу маннык гыныахха наада. Опа! Так, ааҕын ыл. Бурсалкалар үчүгэйдэр эбит. Короче, кинилэр сразу үчүгэй баатык телепортациялаа иһэллэр эбит. Осо, если миигин быраҕаары гыннахтарына. Итинчэ хити дьоннорун бээлээх бээлээх дьоннор. Ити быраҕар быраҕар кыахтаах дьоннор бу. Гиэрэмэт дьонноро. То ли американец сылдьар, то ли француз сылдьар, то ли нуучча сылдьар. Хайны бу? Ой, мал, мал, э, ким этим? Малахов дииртим. Тарбахов отдыхает. Яр үтүөгэннэн күн доҕоттор биһиэхэ бифштекс хайдах буһарга үөрэтэ сатыыбыт. Бүгүҥҥү киһиэхэ Зоха Якут каналыгар прямой эфиргэ я көрдөрөр бу Тарбахов бэйэтэ бэйэтинэн илэ бэйэтинэн хайдах эти жарылырга. Эти бастаан арыыга кутаҕыт, арыы да эти ууду, эти арыы арыы арыыга кутабыт. Оны төһөр хайыгыны? Э, билбэппин көрөртөн бу, бэйэн көрөргө үөрэн. Бу свинина диэ, так, свинина барар да, ынаҕа тэйин буолбакка. Свинина диэн бэйэм курдук доруобай буолар, ол иһин тотоойу буолар, ыата ин. Э, хэп, хэп, өйдөөтүбүт, уонна туга сиэххин хэп, хана, уонна хайыгын иһит хаабы, айгын ну-ка, хана буол, Тарбахов, успокойся. Что ты за дебил ты такой? Э, аһылыкпын сии диэн көрү көҥөнөн турар. Ах ты паразит, а? Ах ты... Бар туора бэйэм дастаныам оччоотохто. Так, пища нужно, который, пища, которую нужно приготовить. Я посмотрю. Аһыттан көҥөнөн сайтына тыгбытты бар де. Так, ба... Это бар Миха, э, Банан приготовить. О! Тыга тоҕо үчүгэй ноко. И ха-ха-ха! Вот это уже нормально! Ок, тута, тута! Ылаҕус, ылаҕус, ылаҕус! Да. Ладно. Сүөһү. Үчүгэйи оттон бэстибэтэ батта. Хайна, тохтоорун Эмиэ кимир көрүстүбүт быһалаах. Так, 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 так. Райн! Что там есть? Райн! Райн! Куда? Куда? Придурок. Бэм штурвалга туруом эргэ дьиктаҕаны. То-то, то тугун? Ай, дверь! Ребята! Тонем же! А, туох бырахпыттар да? А, сөп, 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 хорошо. Якорь бырахпыттар. Блин, киһини тимирдэ сылар да. Йок, айсберг Титаник анатыр. Ок, көмөлөһүм. Давай, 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 давай. А, кел көмөлөс, так турун да. Онна? Онтон? Райан? Райан хайыбыты? Рак тутуохту бу киһи. Илиитэ хуоҕайыппыт бу киһи тутайдаан. Так. Э, арсенал. Миэхэ хаабыла надо. Э, вместо этого сабла. Вот вместо этого эм, мушкетон матроса. Стрелять не хочешь, чем все эти вычеркнутые... Ой, я хочу заменить вот пистоль. Понимаете? Пистоль мне не надо, потому что у него... Ма... А, маннык туох парта. Э, нужна кружка. Блин, у меня кружки-то нету. Ящик с животными. Мир животных. Та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та-та. Ох, нету, нету. Кытыга обезьяне не манна. Так, буолаттар тугар задумкалаатылар. Но не знаю, что они задумали. Гребаные придурки что-то задумали. Куда путь держим ине бит оллар? Билер киһи баар ини, мен хаайын Задать длину пары. Үһэ таххан көрүөххэ. Кыратык көмөлөһүөххэйиҥ буолар дьоннорбо. О! Лагуна дураков. Мин дойдубар кэллим. Лагуна дураков. Абы! Көрө бу. Да ну нахуй. Э, ой, ой, извините. М? Извините за мат. Тохто. Колоколдыкка. Уонна аллара түһүөххэ көмөлөс нуко. Аа, Каринник көмөлөһөҕүн да каары. Тупой, тохто аһыы оҕус. Олоҕум бүттэ. Давай, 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 түгэнник. Чэ бүттэ. Оружианы. Э, блин. Ханаалары. Э, ведро. Уолтар дьаһайтаастылар быһылаахпыт. Мин хаһан үөһэ Аровны үөһэ таккааппын кытта биирдэ кэллэ бу. Апа. Акаары. За борт хайаҥҥыт ылыммыт. Э, тохто ылбат кимиэним. Бүттэ что ли ол? Э, бүппүт эйппит. О, дьэ мин кэлэ. Отон хараабыл баар этэ дии. Онтукалар ханна бараалла? Райан, а где этот а, корабль, который вы уничтожили или что? Ой, хатан кэсэппэтэ нырык да куһаҕана. Аа, мин маннык быһылаах. Тохто, тохто эрэ. Хим би кэстиэхтээхин. Балар кэстэҕэ ололлор быһылаах. Мин текстовый чат, эмоции пирата, Z, основная функция, помогла. Чат пиратов, чат пиратов, Е. Чат пиратов Е. Чат пиратов урьен көрүк Э, бу маннык эрэ да. Да ну вы чё? Чем хотите заняться дедим. Просто маннык урьерine бит олла, печатайдан. Здорово, как дела? И тогда, и, и тогда, и т.д. и т.п. Бу тоҕо батыһа дьэр бу төбө. Хан ыйбытын көрүҥүтү. Марс планета ду. Луна бытты. Луна. О! Ящики! Ребята, видишь, да? Я за... Может, сокровище? Компаскын ыл эрэ каары. Уу игр компаһын хаста сылдьарбыт. О, ящик! Бочка! Да, ну, аһылык баата дии. А, кокос, мапу. Көрүҥ бу. Ыллым, добро бээтин. Красавчик, молодец. Миин өйдөөтө бу киһи. Блин, миэстэбэр аҕайах баар эбит. Маны ханна эрэ угаттыахпын наада эбит. Короче, корабльга мунньар эбиккин. Как, блин, в DayZ курдук, короче, короче, бу корабльга ящик курдук тугар баар эбит. Онно барытын угаттаан сылдьыахтааххын эбит. Островтары халыы-халыы, дьоннору халыы-халыы. А, а как обратно-то? Бу дьонум, конечно, хахалар эбит олар наһаа чуо була эбит. 14 регионум хаһан киирэр дуу киирбэт дуу? Кинигит таһа быта быта өссө чуо буолуо эбит дьигинэ. Нужна кружка. Тохто. Ханны уураллар Тохтор ханны урар урар буолуохтаахтар. Сундук с обмундированием. Открыть. Бу буотах. Зачем мне это? Использовать. Э, бу кэллэ дии. Во, э, Бочка с водой. Использовать. Ээ, уу көр бу. О, баракка. Нормальное приспособление. Ага, онтон иһэбин диэ. Хотя мин кружка моя, тохтор, хайдах ылабын? Бочка с водой. Уй бу. Ну-ка, муһуйуохха эп. Ну ыһаҕын? Аа, Туйарым хуоҕа бит агыан бар. Аа, тохтор. Компас, ту ту туҥ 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 туҥ. Туй бу? Э, балыктыахпын сөп дии. Бу кэллэ дии. Э, ох, барабан дии. Ты-ты, ты-ты-ты-ты-ты-ты. Хэ, happy birthday to you. С днем рождения, Райан. Эх, Ну, Райан, нормально же, весело же. Ты чё такой небедярский? Во! Пим-пам, пим-парам-пам. Пим-парам-парам, пам-пам-пам-парам. Пим-парам-парам, мы суперпираты, мы море, это наше море, мы капитаны этого моря, нам не страшен волк, потому что это море, и тут волков не бывает. Нам страшны киты и верблюды, шутка не верблюды, просто киты. У! Лам-бам-барам, там-барам-барам, бам-барам-барам-бам-бам. Тарам, бам-барам-барам. Ол островы көрөммүн үөрдүм. Мин островка тиийиэхпин баҕар... Кэлий манна, ёп, посмотрайн! Ах, эмиэ эх, турбалын көр, хэп-хэп хаалааргын бити. Атомный взрыв, Хиросима. Сытан элбэҕи эппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Кталыахайын, Кирдуур кемускутун булуох. Гытаалыаххайын көрдүүр көмүспүтүн булуохха. Э, гытаа буолбат бүгүн доҕоттор. Посмотрим, Гаман Бартин, приют странников. Я же в сказке, ребята, я же в сказке. Какой там GTA? GTA уже мне вообще надоел. Понимаете? Блин, тоҕо манныгый да быны атомный бомба эстибит да? А, ребята, вы уверены, да? Көр бу. А... Бу хакидеп мхадда кынабын диэн. У меня проблема. Хабыги тугуна жари. Тутка. Ханна уураллар Бу ханна эрэ кирдирбин уруохтаахпын, ха? А, давай так, президент до утра махтал за донат. Но GTA может завтра. Бүгүн 14 регион кытта GTA алыхта этибит оннукабыт тети баннаны да хайаабытта. Кайга химээспиттер киһибитин. За оскорбление сотрудник. Кружка матроса есть же? Так. Удочка мотор, ну, если правильно подобрать наживку, поймать любую рыбу, но иногда на крючок попадается чья-то терьга. Ну и чё, атыылыхпын сөп, кэлин тиийдэхпитинэ. Кэлин хаһан суушуйын тиийбит эбит оллар, уһуннук приключениялар гынныбыт. Үчүгэй, үчүгэй. Так, тохто, тохто, гынан баран, тохто, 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 тут, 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 тут. 2000 золоталааппын, тугу гыммыппын быһалах колесная лира матроса, то-то-то. Мин саакидерим ханна баалла аһылыктарым, туохтарым итилэри ханнары уохпун наада. Манна Бу может это? Амманткан кекин. Замок. А, это на случай, если попугай туох буллахпына, кыыл булуннахпына манна иитэбит. Сундук мореходов взять. Ох, хайама. Бу сундугуна мин тугунабын бар саатаан өйдөөбөккө дьон. Маарыҥ дьаһдьабын дии. Хайыри бу ылар дуу ылбат дуу? Эй! Так, так, так. Бочка с ядрами. Открыть. Бу маннык баттахха. Бу, бу, бу. Маны. Во! М Маны кынабыт. Аһылыгы укпат эбит, ха? А, аһылыгы аһылыкка аһылыкка провизия астыыр себе пар Ол онно баар булуохтаах ол аата. Пища, которой нужна кружка. Ящик с животными. А, ящик для хранения... Бочка с провизией. Бо! Дьонум эмиэ иһитиннэр Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Онтон маннык гынар эппит бячка с... бячка, бочка с провизией. Змея. Туй бу? Зм... Доктор? Некоторые пираты думают, что мясо змеи защищает от яда. И чего только не... А, от яда. Вот, нормально. Блин, марга таман билбэккэбин. Ящик с животным не надо. Обезьяна макаки. Сундук шикарных вещей. Шикарных вещей это не то. Он туох хаалла чабардыбыт. Ыллыыппыт тиһин. И дьонум кэлэллэр да чугаһаата. Па! О, акула, акула! Акула, кот! А! Быһым! А, дьэ бу туох ханна гарпун? Ханна барда акула? Били хасеттер буну утуппатым буолуо бу маннык хаһыытыгытыйан. Ханна барда? Акула! Этти бырыгыхха наада. Медики ыстана ити буолла дьоччоҕуна. Бу дьэр, ол дьэр. Блин, тугум барбат дии. Акула! Да ну. Дьэ, түс! Приманката бу. Ол диэки куот. Үчү аһастык биэриэм мин киһини. Пагай, киһим сиэстэ да. Тагас! Ануари! Бу барда, кел! Ануар аалла. Гры... Нартыгыр. Ху! Акула! Блин, приманка была ты унди. О, кэллэ, кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Акула дьиэ типа. Райан харбаан иһэр быһыылаах. Райан кэллэҕинэ Райаны акула аһылыга буолар эбит. Бу киһи холбура халла дии, көр, ящик для хранения открыть. А, открыть. Для хранения. Ага. Во! Аны буохтаахпын, бартын үөккээтим. Что? Туту гынар ити киһим. Эмиэ бэйэтэ көттө быһыылаах. Вот акуланы кытта Михайловым, что ли, что оно? А? Что за... Так, чё, ладно. Пушка залезть. Хайа? Э, так хааллым бу такаары. Ытыма, ытыма, кэ, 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 кэ. Үһэ таһаарбаккын иин да. Уу! Акулата куот такаары. Так. Да ладно, все норм. Көр бу бу. Уурьях такие көрү көрү ол атону. Тапочкалаах арбыһыдьырбыт. Уф, сатана. Молодец, молодец еще ол. Молодец, ити үлэ үлэһит үлэһит ол. Ордаҕатты үлэһит ити. Дьоно хайҕааччылар ити уолбут үлэһит паа диэннэр ити муораҕа миин кыттыппыттара. Хаха гамма ити хаҥарбатаҕа буолар ити бэйэтэ улаатымсык. Онно баа сүөрүппэтэхтэр. Зато үлэһитэ диэн үрдээх ити уол. Конечно, улааннык хаҥалбат. Дьэ, уонна бартын пусто. Э, бу уолтарын бартын хаспыттар деп. Бочка открыть. Бу снарядтарын бартын маннык хомуйа диэххэ наада. Мин үлэ бүппүтүм кэнтэ кэллим, үлэ бүппүтүн кэнтэ кэллим буолаа дьигинэ. Кылаат көрдүөххэ наада эбит уонна. Так. Что за маленький островок такой? Что за маленький остров? Он тулахан тугуру бакып буолла. Пусто. Так, F открыть. Бу наадалар атын дьоннор кытта Бу маны мунньарга бу ядролары о, о, еда. Еда, еда. Угу. Это уже норм... Лабет. А, ала... О, кан бутугунда. Бомбец! Бомбец! Просто пиздец! Раскидывает всех окружающих в стороны взрывной волной. Корабли от нее тоже страдают. Во! Во! Ну все. Это кто? Бомбец да? Бомбец! Так. Наһаа инник көрдөрөн тута сылдьыма. Киһи киэргэ соҕус. Тута мин хаалларым бараабаттар не дьону. Мин ыларым да хуа. Биһи хараалбыт ол. Биһэмит да. Дьон киэнэ ду. Хайда эбит уоллар? Уолаттарыҥ бардылар. Туох дьиикэй өнньүөтэй диэбиттэр. Аа, уолаттарым бара иликтэр. Бочкаларга угаҕын малгын. Аа, аха саҥаргын да сүрэккала наһаа эрэйди. Донатта эрэ чат аах диэн ким ким эрэ диэбиттэр. Аха. Саҥа хит диэбиттэр. Аха, чат аах эрэ аах. Ото оонньуу олорук. Ол баар тугум. Да точно биһи корабль бүттэ ити. Ох, ох, атын корабль кэллэ бу. Биһи дьоммутугар. Тохто дьоммор көмөлөһүөм. Түгэмааты билигин русалка тиийэн. Көр, ол мин дьоннорум онно бааллар, һэ? Да ну, туохтар кэллэр на. Кэлэр, кэлэр, кэл, кэл, кэл. Вернется на мой корабль, бо, бо. Оны дьоннор бар киппирин түргэн маатык куолуга оллуохтаахпын нapa. Бэлэмнэнин! Йоппас мааттар. Ол кэлин иһэллэр. Барын. О, қана тура! Да ну! Что за... Ребята! Это что? Э, тоқта, тоқта. Били, мегалодон да туохты кэллэ быһыла. Хана бары? Көрүөххэ. Будет! Да ну, что это такое? Тоқта, тоқта, минометым мне. Мин өлөрүм, блин. А! Пушечное ядро поместить. Ай, блин. Ладно, ыт маны. Бу ядролары угадьякка надо бит. Угар, ук-ук разрывной. Пушечное ед... Ыт Ыт! Аа, миэхэ кэллэ. Тохто, тохто! Кит! Туорарый доко! Мегалодон. Так, эм, палкам ханна ханна дьаһаттар булбутум, блин. Айдааппын ханнык палка алыппын. Как всегда, э, дочка с провизией. Э, э, палкабыт суох бутты. Доска. Ханна укпутум, ёлки-моталки. Ада. Те уолтар оҥоруохтар мин аһыах суохпун наада эбит. Аха, арый ну-ка. А, тимирер боллубут. Миин оҥоро сылдьар дии саныыллар быһалаах дьон. Блин, ол иһин үөртээри гыммытым ээ. Ээ, бээҕэр лекары. Тохто, тохто. Түгүнүк, түгүнүк. Уолтар, мы сможем. Куотта да ты ахай доктора. Так, ахылс. Э, аха. Бу ахай. Хайыбыны. Аха. Бигиһи таһыы турар, баччак турар. Кыди, тохто тохтор. Кэллэ ханнары. Сука. Будя. Йо, басма. На мега бу доскаларым уохтар, хайдах тоҥор кыам Ханна барый? Так, хотохпутунатор. Пушка залез потах акары. Пушечное ядро поместить. Во-во-во. Блин. О. О, бутны кэлбэт буолла киһи даҕаны. Куотта ду. Выжили, да? Оп, бу кэллэ. Нет! Ыталысы, ыталысы, ыталысы! Будь это лох полный, бу круг. Пушку использовать. Пушное ядро. Ага. Тугу бу. Ага. Разрядить. А, -а, -а. Угадай, угадай, палуба, палуба, хадай. Бу кэллэри. Кэлэр манна. Хахалар биһи да ытааччыбыт ээ. Оо, кэллэ, кэллэ, кэллэ. Аа! Си. Эмиэ. Тата, тата. Без паники, братья. Братья мои. Түгүнүк, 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 түгүнүк. Бу ити хал эр стул барга турur киһибит. Онно манна қалын киһини. Пушкаат олор. Хайа? Так, маны итилээх турдум. Бартын итэ иһдьиэххэ наада Вася. Использовать. Пушечная бухта. Так, ааста быһылаахпытта. Э, о, картер кэллэ просто. Хана мин киһим өлөөр гыммыт аһыах суйнака. Куотта быһыылаахпытта. Музыкабыт тубуста дии. Чэ үлэлээҥ үлэлээҥ буолта, малдьаста. Тугу гымматыҥ быһыылаах. Оо, доскам уох, доскам уох. Уну уну. Туора. Кэлиҥ диин, оҥоруҥҥутуй ким эрэ маны кэлэн. Акаарылар илдьэ. Оҥоруйнуку, дас, ээ, доскабыт суох. Бүттэ өлөр эппит, короче. Тимирэр дьоно буоллубут, Титаник. Блин, короче, островтан островка дьиҥ доскалар мунньуохтаа эбиккин конкретно. А то вот, видите, результат такой. Островка тиийиэххэ наада, ол островка. Островы көрөллөрө буолуо, бу дьоннор өйдөөбөттөр баны. Штурвалга турун. Аҕалар, мин штурвалга турум. Ити островка дьиэххэ. Форпост, золотой пляж, как раз форпост. Атыылаһыахпыт доска. О, бу палубалары мэһэйдиирин. Ребята, палубу, это, Ларский, а? Форпост кэллэ. Дьэ, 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 дьэ. Ыыт маны. Дьэ. Тобукчаан корабль буолун, Мартышкин турубуна сылдьаҕыт дии. Ыспыккыт төптөрү киирэ турар. И оттон ыспыбыт Да, төттөрү киирэ турар, конечно, я соглашаюсь. Согласен, гынан баран. Но все... Так, доктор? Манна уу киирэр да? Аба, тимирдэбит туут. Да ну, доктор Уолтер, ханна бардыгыт? Аа, пакай, хараалбыт тимирдэ. А, нет! Кейт Уинслет, я люблю тебя! Нет! Нет, ыл киркин индикан. Кейт Уинслет бастах. Тимиримен аква. Ты же не Ди Каприо, ты же крутой Зохан. Пахы! Хараабылбыт. Бэргэһэбит малыс туудунна. Тыры-ты-ты-ты-ты. Тыры-ты-ты-ты-ты. Ничего, хотим парно, новый корабль найдем. Без барда нако. Па! А такой был. А такой нормальный корабль был. Я посмотрю. Ой, ол тыгытата доскада мунньун доскалаах дьин диэтим. Хаптаһын кутугу уттара ди. Мен дигин да. Бэйэм хаҥа биллим да. Короче, доска надо бит, биһиэхэ. Манан хатаалыым, мантыкабын оҥостуо. Абы аны тиҥнэ ардах буолан эрэрбиттэр. Дьэ иэдээн буолла. Так, а как корабль-то взять? Ящик открыть. Доска! Во, досканы ыл. Ой, мантыкабын не туттубатым, бу маны бомбецпин. Так. Аалык. Э, мантан провизия ылаллар эбит, босхо. Доската дэлби ылыахха наада эбит. А это что, ядро штурвал? Проклятие на штурвал. Тутаардык түспэти. Дьэ? Ардан эрэ. А чё русалка вышла? Может обратно берер было? Билбэтим, может быть, может быть. Тохтоон уолта, манна ардах им бээтэ. О, уолта токуйдохтор, ити уолтарга барар дьахара. Аатар бордаҕа маарын кэлин түспэккэ. Бу биһи хараабылбыт тимирбитин иһин оннооҕор халлаан биһини кытта таста тэҥҥэ. Хаарын наһаа үчүгэй хараабыллаах этилэр уолаттар. Наһаа да үчүгэйдик приключениелыы сылдьыбыттара. Ону мин халлаан, Зевс эһитини дириҥ кутурҕаммын биэрэн тураммын хаарын хараабылгыт туһугар хараҕым уута кэлэр диэтэ. Все-таки русалка барар дии тоҕо эрэ. Тохто тохто эрэ. Барыххар эти русалка. Тоҕо эрэ барар этики. Тугу эрэ мутии гына дьэрит интикэн. Бу биһи туохпутугар кэллибит эдьигинэ ыалбытыгар иннигинэн Хан корабль биир буолуохтарын Так, новый корабль. Взойдя на борт корабля, вы сможете поставить приобретенное вами путешествие на голосование. Олата? Приобретенное вам путешествие на голосование. А чё? А, бу кэллэ Эй! Придурок! Тохто, бу дьонно бу кэстэргэ хай хайкар. Уох хараабылбыт суа эбит. Так, эм, настройки. Ханна гэмпити, да манна тугар гэмпити. Не при... Не при... Выстрелить или вернуть гарпун. Не привязано. Тугарди, короче. Метаемый предмет задания, стратегии, предмет... Звук. Выключить, включить, выключить, отключить голосовой чат с другими командами. Выдерт-то. Бу манан да жаңырыктаахпын, тумушкам туункуммутум. Манатын кнопкакынан көрөбүт да. Например, B. B. Хаҥан көрүөххэр, у вас есть функции не привязаны ни к одной кнопке. А, настройкалар булларан биэрэрим буолука диктаан. Өлүн истибэттэр буолла. Сообщение командного чанта. Колонки, наушники. Громкость чата вблизи. Бар это барата. Паш тутелк. Выключи. Выбери за... А, бу кэллэри. Удерживать. Ага. Значит, чата включаем. Дьэ, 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 дьэ. Доктор, Паш туталк диэн биир өстө. Основные раскладку. Блин, олин да. Клавиатура и мышь. Дьэ, блин, кэстиэхпит. Туох Паш туталк диэн ханна баар этэ? Left Alt. Уонна бу Б. Бара дьахар этик я. О, дьаны ити дьоннум бара аллар да. Хей, хей, доктор. Би. Хей! Хайна харабыл бу бутта диолтар. Тема, да? Эй, слышь меня? Здорово! Здорово, слышь меня? Здор... Здорово, слышь... Эй, эй! Плеер! Hello! Хаҥарый ну-ка. Тота. Помахать. Ох, им бириллээбэтэ. Может тогда колонки диэхтээн буола. Тохтоо наушник буотах. Чэ колонки диэххэ. Выберите, будет ли сообщение через колонки или наушники. Колонки. Вблизи. Давайте 100. Направленный, не направленный диэн дойдуковый. Удерживать буолуохтааҕа. Значок чата включаю. Значок чата кэлбэт этэ. Ханнык этэ? Эй! Манны бэйэм бэйэбэр эми... Раз, два, слышь? Долбоящер! Слышь, да? Или буду? Hello! Или бу бы, бы болды. Раз, раз. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. О, би киһи башы, бу киһи иккиэннэр бардыбытта. Так, чэ болur. Өйдөөбөтүм. Ачу, Player диэн Xbox буолуо явно диэн. Ага. Да. Пока. Бу киһим кыыһырыа дьутҕадах. Тоҕо бэйэтэ бар... Э, в смысле иккиэннэрэ бардыбыт? Ханнар атаары? Хайыахха наада. Эй, чувак! Акаарбатын оҥорбут. Хантак сэлэһэллэрий да? Аха, Мария энноко. Уф паттыһа түгүнэ. Хе-хе-хе. Хуу! Хайна? Так, онтон миэхэ тугум ээ? Наживката суох бырахтым бытта. Хотя рыба же не клюнет. Ити музыка, музыканская хана кийдэ буола. Так. Ну как с тобой разговаривать, дебил? А? Как же мне с тобой разговаривать? Почему ты молчишь, придурок, ты молчишь? И почему нас только двое? Ты дурак, нас же только двое. Мы вдвоем куда доплывем? Ты идиот, мы вдвоем умрем. Ты, Райан покидает экипаж из-за тебя, ты придурок. Ты дурак, ты настоящий. Нет, Райан за приплыл, потому что у нас хорошая песня. Мы команда супер. Нам веселей, нам веселей, мы же с тобой, ты тоже пой. Лам-бам-бам. Пошел ты отсюда, короче. Ай, какие не бедикирме. Так, то кто? Мин чааппын атаан оҥорбокко сылдьабын. Производительность. М-м-м. Вертикальная синхронизация. Зачем? Так. М-м. Э, доктор, ап. Четверная. Ну а так более красочно, кстати. Четверная. Мостов маннык буолар да? Это сглаживание, что ли? Так, так, так. Бу киһи үлэлээ дүллээ буола сылдьар Тохто детализация воды барыта супер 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 тектоль детали настройка ведь четвер буферизация двойная буоллаҕына а маннык киһи хараҕа ыалдьар эбит аа четверная надо ведь четверная а чё она стояла угу Шкала разрешения этого. Ну вот так же должно быть. На, бробгутный буолла. Кэлэр манна кета хаһай киһи баар. Э, бу хаһар эппимите. Аа, чиэрбэни манна хаһар эппет островка бардахпытына. Так. А, бу кэл, туй бу. Ты меня слышишь? Hello! Hello! Hey! Yo! О! Да. Да. Так. Так, короче, у нас тут общий чат суох таатар, общий, именно общий чат суох, понимаете? Общий чат, чата нету, бу киһи маннык эрэ баар, бу маннык дебилла кудук маннык көстөбүт, туор били. Окхан хернин уко. Хаханы кытта африканец билсибитин курдук, короче. Иккиэн тылларын биири да өйдөөбөппүт диэбит курдук. Бу маннык эрэ общий чаттаахпыт. Ханнык хайдаах Бу маннык враг индибит. Онон туох эрэ үҥкүүлүүбүт иин быһалаата да. Извиняюсь! Ити бар дии, түспэппит ити бар дии. I'm sorry! На, кыыһырбакка таххар Да, да, маны извин, хайдах это Нормально да өргенне ити көр. Э, тыхта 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 ытааргын ыттан мин. Нет. Воской. Да, иккиэннэр баар битти. Ол. Ай кэлин ну-ка, ытыама воски алгаска диибинэ. Ити ба өйдөспөппүт башын дэбэт хайдах даҕаны. Алгас киһи тыгын. Бүт. Былаах им кана. Бүт ну-ка. Түксү. Ол бу буолан юоппасма. Көр ити кэтэһэн олорор. Ядрону бырыгыахха баар мон. Шутка. Тохто тохто. Ити баар дии тугу да өйдөспөппүт иннэн баар били. Ити алҕаска ыттым диэн өйдөтө сатыыбын ону өйдөбөт. Көр таххан иһэр быһыылаах өссө. Наһаа буоланным төбөтүн хай. Э, таккамари таккамари. Бар кэ бар. Акулаһа буола бардым аны. О, ханна өссө биир киһи кэлбит. Велорис. Велорис. Тимирин ууга чачатын өлөрөстө дии. А бүттэ. Ытыма ытыма. Алҕаска ити. Бу киһи баар истиэ. Баар бу киһи. Hello. Hello, Беларис. Беларис. Аба, ваша кутталлаах киһи эбит бу. Эй, не надо. Нормально все. На... Ох, өссө куһаҕан киһи кэллэ битте. Бля, африканец диэбитим дьиннээх африканец бу кэллэ была. Да, уолта бүтүн эрэн око. Атахтаан бүтүн. Бүт! Шутка. Йоппасмаатта. Ана үчүдүк уос хайдах этиэххэ эбий бүтүҥҥиин диэн. Все нормально индиэн хайдах хаҥар. Ээ бу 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 бомбалаах дьэр миигин быраҕаар сылдьар. Иэстэһээри дьэр. Как көмөлөһүөм мин я? Көрү бу, я нормальный өйдөөбүт. Көрдүн көмөлөһө дьабын. Ол аата что? Друг. I'm friend, friend. Тебярис, тебярис. Дог, догор. Эн аттыгар сытан элбэҕи эппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Чокая он обидный. Так, Zero, 100 рубчиков. Спасибо за донат, чокконне битти. Үчүгэй, үчүгэй. Конечно, үчүгэй. Гынан баран Аныскыга қаларгыт тонньохпут. Тохто, гаман бу дьон кытта өйдөһө надо. Конечно, это очень сложно, бу дьонну кытта өйдөһө. Ай, каны ноко. Беларис. Беларус. Беларус быһылаах бу. А, Верарис диэн эппитте. Мен өссө Беларис диэн ол иһин Беларусь иин диэбит Дьаһарыттан доко. Тохто бу острову халаан аһыахха наада дьигинэ. Кэлиҥ доко. Якорь түһэриэххэ. Якорь бырыахха. Кэл. Кэл, кэл, көмөлөс. Аба, айсбергка хаалынны кытта. Бу иэдээни. Адьаннаҕа дии ол аата мантыкабыт. Адьанна да? Бу? Так, доска баар буо манна, доска. Так, банан баар, доска биэс баар бытты. Бочка с провизией. Бочка с провизией. Тоҕо Тоҕо бырахпатый? Бочкаҕа аат диэбит китти. Мин маны үөрэтиэхпин надо. Бу? Бананы быраҕар. Как бы. Но досканы им бырахпат. А? Ол аата манна атын бочкалар гогобут да. Оружие бочката манна бар быһылаах. Сундук зомбиндерованием. Оп. Ип. Ап. Ап. Рупор. Сразу и не скажешь, что хуже, его унылый вид или тот занудный бред, что из него раздай... Разда... А, сен хаҥарар эпим это. Тогда будем мара темер, чон бар и нөйдү Матрас, матрас, бабака, матрос, матрос сакар, матрас. Чао, кел, тохто. Көрөр бу. Хаһаҥарый. О, акаары. Матрас, матрос. Бүт тыата. А, биһи Тэҥҥэ түһэ аллыбыт хайдах ту. Давай көмөлөһүөххэ. Кытаат, кытаат. Уолга көмөлөһөбүт. Бу көмөлөһө дьэбит ти. О, тохтар. Улахан пират бэ бу. Дьэ хайдах пират манна? Атааны диспекка дьэбит. Битуньядистары тугары били бастакы племелер курдуктарбыт. Аан дойдуга били дьоннор хайдах оҥоһуллуттара диэбит курдук. Өйдөспөппүт бу биирбит туора хап-хара киһи хачыгаар да туохту. Көрү Дьиикэйдэр вообще. Так, тохто, тохто. О, тохто. Хөп! Көмөлөһүм! Или мин көмөлөһөйдүм. Бар ёп посмат. Тугахама мин киһибэ. Табаарыһым диэтэ. Хан өлбөттүн. Уу, көрдүң? О, эй, тохторун ко, мин көмөлөстүм де. Билere. Э, маны өлөр хатыгыр Цып, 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 цып. Цып, цып, цып. Пахай курсетин баппын да, то окорочка ебеппит да. Окорочка в духовке, окорочка прожаристая, окорочка, окорочка бол. Это болун, о, себибин дебин марын өлөрөк болду. А это что? Доска болбатты мы? Да, ол атын хараабыл сылдьара. Так, дьоннобун эрэтик хадда эрэтэбини уонна маннык ким эриһэ э опасность диэн баарда. Бу маннык ырыттаххытына бэйэ хараалгыт нин буоран ылаллар. Э, короче, хайа иһэллэр. Халаан ылаллар. Ну это такое себе, поним... Так. Туйна. Гнусный трофейный череп взять! Муну хайыбыны маны. Ящик с досками. Вот, үрдэники ящик с досками эбэһээт диэххэ наада. Так. Бу манна түрдэн икки доска бар. Бу хаамай наадалаах. Аныскы били гема... Тохтоо, тохтоо, туор тыһыыр. Уолаттар, хайдаххытый? Үөһэ тугур гына сылдьаллар дуо хайдахту? Так. О, маны уурайхка, ящик досками. Так, манна үчүгэйдик уурукка. Э, дьэ киркинер мандыка. Во. Открыть. Бу түрдэн икки бар. Там онно ыттын. Күппэт ини. Көр ол дьааһыга аҕыллым. Эн тааха дьаам хараара тиэ. Загарды, загарды. Уу, аны меня батуруну суох диэ. Бу, бу наһаа проблемна киһи буолар. Уопсайынан бу киһини хаалларарбыт тоҕо уопсай. Хаалларан бараалык буола. Атана киһитэ. О, хан акула деді. Акула таккай кара кеннигин көрүй. Бу бір мунтут. Юка, бар мунтут. Сарын. Көрбәтті бұл ай. Үт акул. О, Боже, пахай. Эт. Акул, акулять. Акулятина. Акули, акули мясо инъекторын. Акулятина. Апа. Акула буһастар буоллум. Этин сиэхпит буһарынаммыт. О, тохто, тохто. Ханым, бу антыкабыт пистолеттээх дьэбитти башта. Акуля... О, шутка. Кәр уолты кытаҕдын. Хайсың. Бу бурдук. Улахан курдук. Бу террористен Битик проблемнай хай быһылаах. Акулятина! Акулятина диэн ыарахан. Хата акулятина диэн ааттыыллар эбит ол. Акулий жир иннен туар акулий акула инжектарыттан. Мясо акулы. Акулятина бак. Били улахан акула диэн туох этэй? Мегалодон этэ били маарын көрсүппүт улахан акула хаам улахан акула. Мегалодон это бытта. Мегалодоти мегало туох диэн буолар? Мегал мегало тохта мегалодон мегалодон мегалодоте мегалодо мегалодотянина акулятина мегалодотятина Уу, Хайны бу дьону уутун хомуйар О, аһылык кэллэ да. Спасибо. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. Акулятина кэллэ миэхэ бу. А, акулятина. Во, видите? Настоящая акулятина. Тохтан, манна хадда стримни улан хадда хибини ноко. Эмээ түмүк буолнар. Акулятина! Туора ноко, мен үчүгэй ба аһылык акулятинабын буһарны, мен акаарба эттергин Так. Ап. Бу кэллибит акулятина. Аа, хаттын баҕастын чуба. Күр уотук. Өлөрбүт да курсаны мярын эте хуатын мя. Бу атаны ёппасмат опыттаах опыттаах киһи буолаах. Бар туора. Фу, блядь, утруктааман барды. Такары было. Акулятина приготовить. И астыра киргер утруктааман барар edi. Туох куһаан киитин. О, уже акулятина кэллэ. Нормально. Нормально. Наһаа буһааллар буоло. Ыла ус, ыла ус, хэп буоло. Успута буолуо да? Акулятина көрөххө, акулятина, акулятина, конечно, вкусная, но помните, вы-то что, вы-то что вы едите? В смысле? А что нельзя, что ли? Во, акулятина, акулятинка, акулятина. Э, бу, тохтот. Э, пока, э, ким хотулааты Да, ну, акулятин себеттер эбитти. Ити қара ёппасмааты өлін ылбатаға, йок, мин Киһим хаддар буолла нука. Киһибит Извините, прямо на стриме да буоллар, извините, извиняюсь. Извиняюсь. Но киһим хаддар буолла, короче. Хай булун да. Предложить задание, дьэ. Путешествие. М Поиски сверкающего злата. Выкопайте отмеченные на карте клады, а, клады, клады или кладу, кла... Так, короче, неважно, и привезите их златодержцам. Во. Голосовать за задание. Ну что? Хайна, быһаҕын бырабыт, то когда пираты Хай, ребята! Вы согласны, да? Акулятинки! Дьонум утуйаллар да. Ханна бараллар. Э, блин, да хайтарын турар. Кылаат көрдүү дьаллар буолаах. Мин картам ханна бары? Тохтар, ну кобуй киһим. А мин чүдүгэ ыһыкпын наада тохтор. О, көрү ууһигар освещениең киирэр оһуобай дии. Не, вообще-то графата үчүгэй баанньык. Дьиннээх бүркүчүт. Тимиримэ! Аа, ыйыын көрүҥүтүй ол. О, бу хачыгаарым охсус тохсус. Эрэ киһин киһи киһин сарбаҥныһыт я. Оо, тохтоо, тохтоо, манна эмиэ скелет кэллибит. Эн аттыгар сытан элбэҕи эппэппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Чапкына көрө. Туох диэбиттэрэ? Apple диэбиттэр, тутуар диэбиттэрэ. Чааткын аах эрэ. Ээ, кырдьыкта чааппын ааҕыам аха тохто. Ото арылдьы аалабын уолтар бу. Арылдьыбатахпына бу дьоннорум үтэ аалаллар ол иһин. Так, чаатпын, чааккын аах диэбиттэр. Эмэһэн хайа тара буолуо диэбиттэр. Чааппын аахтым. Ити көрдүгүт да. Кыдиир уол картаны көр диэбиттэр, күлбүттэр. Ыт атаҕа хамаанда диэбиттэр. Ким диэни харчылаах да диэбиттэр. Харчылаах Юрий Игнатьев дорообо бу түөрт мөһөөхтөөх, түөрт мөһөөх 35 сокковай. Билигин скидка буолтур, хасыҥыллы, успейдаан ыла охсун. Оччоҕо бары хакалар түөрт буоламмыт тэҥҥэ барыахпыт. Ким ыл успейдааммыт. Бүгүн 14 региону кытта оонньуохтаатым. Ону киһим бокуойа суох дьэр быһылаах. Так что, так что лайкытын туруорун. Бочкаттан ылаҕын буо диэбиттэр. Зохан уолга сүбэлээ диэбиттэр, бу онньуну миэхэ баар этэ диэбиттэр. Зохан быраата э, да, онтон билигин итини хараабылтан курганы черепа потом продаешь. Аа, били уоттаах череби дии. Дьонун кытта хайдах кэпсэтэр настройкаҕа баар этэ саҥарар кнопка. Хаҥарар кнопка суох настройка. Ким диэн этэй? Зохан быраата хата ону хайаары кэпсээр ити. Хайдах кэпсэтэбиний дьоммун кытта. Би үс чааһы быһа кэпсэтэ Маара сырды биэс аҥаартан кэпсэтэ сатыыбыт. Вообще 2019 сылтан кэпсэтэ сатыыбыт бу дьону кытта кэпсэппэппит сатаан. Акаарла курдук, били долбоебтар дьыллар курдук дьон. Приключения долбоеб три трое придурков курдуктарбыт. Өһүргэнэллэр, хайыыллар, алҕаска бомба быраҕааһын мегалодон диэбиттэр. Скелеттан карта сокровищ Түстэ буотах да? Буолуо. Буолуо, дорообо. Кыра хараабылынан суолу сылдьыаххын диэбиттэр. Чоккай да наадбытта диэбиттэр. Чоккай, аха. Кыра хараабылынан оҕото сылдьыаххын да. Ото оҕото сылдьаммын тугун өхпүн бу дьоннорум иһин ким көмөлөһөөхтүүллэр. Маарын мегалодон иин кэлбит эбит олар өлөбүн онно. Хайдах эт ылаллар. Хана өлүүнү ко. Что за... Хана туйда буна? Золотая кура, что ли? А, курица кэлэр эбитэ. Во. Ох, бу киһи. Ох, сус ну бе. Капитан Дорогуша Мили. Э, сука! Оонньоотум, оонньоотум. Ити киһи бар. Ити киһи хайбыта. Мин кыырма. Үҥсейин дьаммыт, ити киһи айбытын. Дьаабы дик. Микелен эмискэ кимиэде үллэ бака. Үп! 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 Хата төбөтө барастыбытты. Карта түһүө бар. Кайтала қара. А? У! Гнусный трофейный чевре. Маны октабыт. Молодец! Караары ытыйа. Караңаак түүн көстүбэт эбиккин гыама, ырдаар эрэ кыратык. Наһаа караарыма елка, аныскы түүн баапсы көстүө Нэһиилэ көрдүм, нэһиилэ буллум. Эмиэ хүтэ алаарыгын. Баллай ытыйа. Улахаҥҥын эрэ иһин бут көрдүм быһала. Хап-хара уонна түүн хааматылыга хаджар. Хата көстүө ити киһи хабыс хараҥа хата ыйдаах буоламмын көрдүм киһим ыйдьар эбит. Ыйдаҥа уота. Так, клей, клей для кур. Аа, бээ, курсы этихпитин хэпти уолтар. Аны хараабылга илдьэбит уонна курсан тыыннаахтыы тутар туталлар да айка дьаатахпын. Да, биһи бии киһибит. Бибиннебит ыйдьа. Бу манныктары инли энноко, ким берерис. Раз, два, раз, два. Истибэт өлүн көр бу. Эй, эй, дау. Очень сложно, конечно. Очень сложно, что очень сложно. Так, чаппын өссөр емірге диктан. Тоҕо курук. Ага. Так, эй, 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 ты это, самое, карбанец. Би хайдах харбыыр эбит оллар. Бу киһи мин инниги ыйааһыннаҕым эбит ол үргүчү тимирэбин да хайыыбын да. Поплавок курдук киһиний да. Так. Да, бу, бу киһи хайдах кэпсиэххэ да. У меня есть туох диэн буолар? Клетка для... А, манна туох... Аба, Ваша хараалбыта дьампытта. Өлүүн даҕаны. Манна манна уурайха. Апа. Көрү бу маннык киһини кытта хайдах выживайдыахпын хэби. Хараалбыт тимирэрин көрбөт. Бистилеттээх киһи ууга. Ууга тугун бистилети? Эн аттыгар сытан элбэҕи эппэппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Левый альт батаан туран санар. Э, дьара, левый аль баттаан туран саҥар. Аа, оттон оннук гынабын ээ. Истибэт ээ. Махтал за, за дан... Тохтор ээ. Левый альт баттыбын оттон. Уларыта эспин ду. Раз, два. Туор манна таххыбат ти манна учуба громко знага ин тахтааты буолла ди, понимаете? Туох тоннук хуох. Левый альт вот тохтор үчүдүк көрүк Так, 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 так. Настрой игровой процесс. Угу. Компактный корпус, показать историю Telltale на столе с карты. Не надо, синематик. Инвертировать не надо, чувствительность мыши вроде привык. А, мертвую зону геймпада. Так, а то баҕар манна тугу эрэ гынаспытым буол диэммин көрөһө ити. Настройки графики, настройка звука. Бу манна колонки диэни наушники диирбин или? Наушники. Эһо колонки диэхтээппин. Көр бу. Бу наушники диэтэхпэ аҕыһым биһим сүтэ алар ди. Раз, раз. Тоҕо диэтэххинэ мин наушнигым через микрофоном. Так, тохтор маннык гыныаххара. Громкость чата вблизи. Бу тугуй да зохан брата көрүнэр чат чат вблизи не направленный, направленный диэн. Направленный. Может из-за этого. Паш Туталк удерживать. Переключиться. А, переключиться буду. Че, на Паш Туталк. Выключить. Удерживать. Переключиться. Давай вот так было, да? Значок чата. Включаем. Во-во-во, костюхта, дяр. Hello. Э, кэллэ Раз, два, раз, два. Просто аҥардахпаҕа иһиллэр буолла. Е! Доктор? Ой, бу киһи көмө... Ханар! А, Верори, слышишь, да? Эй, эй! Чувак, ты меня слышишь? Е, ты радостный такой, да я тоже, вот, танцуй, танцуй. А у тебя мик... Ты не можешь говорить, да? Ты у меня это, не мой, да? Ну, оно его бәрібір не мой да ол. Так, чат келли ол. Тохто, тохто. Настройка О, дезухан брат эрдэттэн эппэт буолла Диэбиттэ тохто переключиться диэбэт эппит чоҕуна удерживать диэххэ. А то куруук оннук Эй, братец мой, слышь меня? А, если ты русский, помаши мне, помаши, помаши, помаши мне, помаши. Друг, Берорис или Берорис, или Верорис, но не Ирис. Помаши мне. А, блин, ну как тебе, как... По... Давай по-английски. Hey, hello, guys. Terrorist. I'm Russian. Yakut boy. You are listen to me. А, пом, помаши мне, мне помаши. По-английски как будет я... English, помаши, what the fuck, помаши. А, а, put your hands up. Хайдах диэччилэр ырыаларга. А! Да ну нахуй, дьаман киви куотаалла. Оо, дьэ киһи чаттан аргы мутыарына ити киһибит тугу да билбэт буолааллыбыт. Бу тоҕо адьан хаджарый, ханна? О, мантан түһэрбит. Так, так, нужны доски. Тота, тота. Доска. Бу маны мен оҥороххо бу манта кып-кыт хайыы дьарык. Аны ити киһим хаҥатын билбэп. Ити киһими билбэккэ олорор быһыылаах эмиэ. Hey, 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 Вералис! Come, come here! Это, иди сюда! Француз, бар француз буолу. Э, француз, фран, французиш буолу, Вералис тем. А, Блин, хатыр биир тыл билбэппит. Чэ буолла, ничего. Так. Ничего, ничего, ничего. Өйдөһүөхпүт. Тугу эрэ өйдөөн эрэ быһаах. Ыстаҥалыыр аҕай үөрбүт баатык ыстаҥалыыр ээ кыратык. Ин тугу эрэ өйдүү өйдөөхтүү быһалаах. Тохтоо, это клетка для кур. Клет для кур. Онно Бу кутталлаах музыка тыаһырый. Туох эрэ хаҥарар уонна. Курица приготовить. Тоҕо хамма музыканы? Чэ ыл, билин хараара алы. Эһох. Кыһыл буоллаҕына хиикэй буолуот да. Аһара хараардыма ёппасма. Э, наһаа өр буолаар гынна. Өр буһары ду. Бааты буста да зохан быраата баргын да. Көрөххө чааппытым. Так. Сыыһа хайаата, во-во диэбит. Буолна күн сүтэн ыллыҥ дии. Дорообо диэ, Павел. Ааһа ыадьарыттым. Күөмэйим ыадьарытта. Ааскы балыкты барбытым аэробилгэ уонна хайаатылар. Срывта, срывтаата бытты, саата быһылаах диэтилэр. Туохтан эрэ күлбүттэр. Да, могу скачать и все объяснить стримҥа буотах потом. М, давай, дело труба диэтэ абааһы кэллэ куот. Эр, эрги, эрги, абааһы кэллэ да. А, блин! Э, во! Э, бэм... Бэм киммит. Абааһы диэти. Ты это... Что с тобой? Ты призрак? На! Кушай, кушай, куш, кушай, ага, аша! Во, ыллабытты. Молодец, молодец, ты кушаешь, молодец, я друг, friend, а, друг, friend. Friend, а, ну, сабли не надо, сабли не надо, сабли не надо. I'm friend. Ух, а, хитери бушарбатаҕым, как будет? Прости. Не, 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 не стреляй. Вот тут. Кары хитери бушарбатахым, төлінде кыһыл уҥнаата. Так, туханнара бааһы баар гидик. Ити киһим абааһы буолан баар. Берерис, не стреляй, don't, don't, don't! Не надо, no, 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 you don't understand me. Берерис. I'm friend, я друг. Смотри, я тоже стангралский, вот, я тоже радуюсь, вот. Видишь, это... Нет, нет, no, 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 I'm friend. I your best, best friend. Best of the best friend. Үтүгүн дии быһыла, үтүктүбэтин ытыам, ытыам дии быһыла. Я посмак киһитэ. Тоқта, манна ырыатыллым. А, смотри! Смотри! Ты you my best friend. You my friend. I am friend from the best. Мам, я твой друг, не убивай меня, не стреляй, пожалуйста. Я твой друг. Успокойся. Работает, работает. Ну работает же, сработал. Фу. Фу. Ыллам, ылламын аралдьыттым. Я посмотри-то. Қана ытым, қана ытылар бітем бир. Ақ тугар тарнятны. Хай тут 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 так тугара болла болта. Берерис! Рис, крупа, короче, туора, туора. Э, Костюмики, кэл, кэл. Здорово, здорово, капитан! Изгоняющий призрачное пламя, ты... Ты человек, да? Капитан, капитан Джерри! I'm Tom! Эн аттыгар сытан элбэҕи эппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Ити табаарыскын пятницы динатов редагиты еду ГХ. А, кыдьык пятница диэххэ баар, махтал. Кыдьык Спасибо за донат. Вот кыдьык пятница. А, English. Окей, окей, I'm, I'm Russia. Hey, uh, you listen to me. Ото хуруйбут тихаддар Englishтен. Тоҕо мин хаата хуруйбаппыный? This is Friday. There is Friday. He's my we friend. You are, you are understand me? Баша баһы курдук киһи кэллэ баша. Уу, дьэ биирдэ. What English диэбиттэ. Ата омуктуу аҥарабын дии. My name is uh, Zohan. Туор хаҥарсаллар кэпсэллэр. Иккиэн хара баалар дии. Да ну, туора нацистар быһалаах Hello, hello, where is? No, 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 where is? I'm friend. I'm friend. I, I friend. Истерлер дуһукту карылар. То оружие инлар. Э, мен оружие лаһдьам, дөлһин буолу. То, то, Миэнэ үллээбитиҥ булка. Оо, дьан үллээбити улааргыммытын барыта оҥоһуллаабыт. Тохто, тохто. Стол с картой использовать. А, Я надеюсь, будет те. The shores of Plenty, ха? То-то-то. А где мы? Короче, боннюга картын почти бесконечно курдук. Улахан баа диэбиттэрэ. Нам кинигат на костер этэ. Уйди. А, это меткам где? Это, например, би меткам уромара? Бу биһи дьабыт да? Source of Plenty диэн. О, доктор, ары метка урдум холобура. Аны кыннахпай костюмун да. Көстүбэт эмиэхэ метка. Так, уолта бананнарын сиэн иһиэх хаҥаа кырыытыттан. Арба даҕаны, Зохан быраата, бу ханнык ханнык сээкэйгэ уура уурабыный да тугу? Ити бомбалар, э, ити ити доскаларын уура сири билбэппин. Миэхэ оннук ящик надо. Доскалары уурар, ботуруоннары уурар, холору бу доска бээтин Хай бу? Туох буолла? Да ну! Да ну! А! Горю, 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 горю. Аһарый. Угастан. Умайдын лекары, уга. У, хата. Тото, умулларыхха наада. Баһаар. Тимир диэбиппит вообще. Давай түгэнник, түгэнник. Умулларыҥҥытый бу дьонно ханна бары? Hey, help me! Пахай. Пахай, пахай. Э, бу дьоннор акаарыба командалаахпын. Нет, нет! Тыын! Миигин кытта ты... Такый сүһү! Ханна как? Пахать! Нет! Хатба, хат! О! Тота! Иккис тыын. Я живой! Блядь, где я? Сука, где мой кора... Вернись! Ах ты чертов ублюдок! Ты, блядь, дебил! Чё не, чё не помогал-то мне? Черный засранец, блядь. Парке бар сүһү. Уонна иҥ кытта кэпсэтиллибэт. Тугун дьыбытай да ёпта. Хай корабль быт? Вот наш корабль. Э, бу киһи такайардаан маннык бар олорон ман бара алыхханадан. Шлюпка сесть, сесть. Ытаары дьарбыт. Тугун арый бу киһи? Бар кеп бар. Хаал манна эн дойдуҥ бу бар. Бу островка олор бар үйэн тухары. Живи на этом острове всю свою жизнь. Ты совсем дебил, верерист. Ты не верерист, а придурерист. Дебилист ты, дебилист, понимаешь? Гандо. А маны метимитте де ох. Давай на это, сядь на весла. Көрөр бүтті, сыр кахайбык киварны. Карабыл, карабыл бын тимир дәсті өтті, чүйе ба карабыл бын. Ну что мы с тобой будем теперь делать? Happy birthday to you, Berries. Happy birthday to you. Сытан элбэҕи эппин Харахтаргын көрөн мин умса көрөбүн Апын супер адгинным. Э, красавчик. Махтал за донат. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, супер кони ыллыҥ диэ. Хаччыҥ да бэт эбит. Таанкаҕын бартын атыылаатым да. Но ничего, молодец. Ты держись там. Эпте. Уол аһыы сылдьар сүөһү булан диэбит, тыы эрэ хаалбыт саҥа команда тэрин диэбиттэр. Оонньууну алдьатта. Титаник 2 концовкатын уста сылдьарда. Ну, любой пустой бочкаҕа угаҕын. Аа, бочкаҕа эмиэ миэстэлээх Манна мегалодон иин баар. Мааны көрсүүппүт мегалодону. Өлөрбүппэ өлөрүөхпүт кырдык эрилэһэ түһүмаммыт хайдар куоппуппут. Так. Аю башы чоккай комедия диэбиттэр. My name is Зохан диэбиттэр. Дорабаларың Александр Гафонников, Жана Касабит диэбиттэр, Зайе диэбиттэр, күлбүттэр, туохтаннар күлбүттэр, Жабытай стрим диэбиттэр, бэйэм куттанным. И буһалик эргитэн иин биэрии Зоханҥа дискорд эрийэ диэбит. Буһалик, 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 абааһы кэллэ, дело турбат диэтэ. Дело труб... О! Сука! Что? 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 А вы... Что такое? А, бу балар дии. Хайа, ким тут гымматты? Ёппасма. Ити негрис ылан сиң. Башта не при делах. Не бөбүн сиһи ити. Пятница дуким дединки. Эй, бу хакидерим. Доктор, доктор. Ящик с досками. Досканан... Ку... Аа, бу хакидерим парта хаалар эбит. Баларыла тыкка. Опа. Угун. Угун. Мана тыылыкка эп диэбиттэрэ. Ото. Месте мухта. Так, хантан билэбин? Вернуть на мой корабль. Гнусный трофей череп будет потеряно. А, -а, -а. Блин. Ну это же тоже деньги. Гына маха ебути манна. Дьиэ туттабын да? О, сүһү. Э, хотя... Ящики тащи, ящики тащи! Дебилист! Ты придурок! Не нервируй меня! Сүһү. Бу трофейым бээтин хомуйан баран хаччы парта хуох хаалабыт оччоҕуна. Ыл кекин мантан иеп кыргынду хайаады. Киһиргиһитиэн. Тата аһылык көрүөххэ. Пороховая бочка. Ханнаах хараабылын суох пороховойдаах баҕастаах. Геннадий даҕаны Так, кимнээр кэлэн быһыахтарын сөп аата. Көр оол хараабыл иһэрди. Сигнальная ракета хуох буо да? Это что было? Ух ты. Көр хараабыл дии. Иһиллэрэ буода. Хей! Сүһүөн оружан хостооммору. Пахай барааллыбыт көрдөрбүтүнэ. Даже икки хараабыл. Блин, биһиттэн баран иһэллэр дии. Көр көрөн турбут усү көр. Йок, это не бэм бартын хиэннэр кedi бу киһи. Өлөрүммүн сиэм хата бу как кабан да надо того, хата эт буолуоҕа. Утиһат таҕан отой хаамысканан ханныган хаамысканы кыайар не битті хаамысканан төбөтүн хайбырыгыппыт. Көрү ол акаарбат хараалбытын үтөрөн көр көмөспөтү онну хыменнан ону маны көрбүтү буотуру. Тупой. Берерис присоединяйся к, к экипажу. Доктор? Берерис покидает экипаж. Вашего такал. Бардын сүйі. Мин манна дождевые черви. Балыктыам да манна. Э, манна получен задание. Так, чербем ханна бари. Э, удочка. Она хадак илебини вы чербани или накары. Акары такие, хада чербем хадилевни это. Так, где у меня дождевые черви? Наживка, а, бугалля, наживка, р. Во. Ап. Во. Балыктан да хыппыт да. Эти тыыбынан баран балыктыахха сөп. Тыыбынан кыртык уу диэки киириэм. Уу диэки киирэбин уонна балык харбаамын. Ээ, хоруйан да выживает манна үчүгэй дьонно кэлиэхтэрэ. Халхараарыһы тыйбыт сүөһүлэр буолбакка. Оннук олороот. Балык курдук бу бэйэбит балык курдук буолма. Ок, балыкка бар гына. Көрө көрө. Ок yok. Туйду. Э? Си си. Кел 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 кел. Оп! Не, не, не порвать леску, не порвать! Быстро! О, кайын, ху, ким соттун? Чэ, кэл. О, кэллэр балыктар. Отклоните в сторону рыбы! А, тохто, тохто, быстро, быстро, пожалуйста! Тохто, тохто! Чтобы утомить ее! Отклоните, отклоните наоборот кыныхтакын, отклонить! Ачыктан өлөр Аха кырдык. Харстанция! Бүттэ. Иэмэ уонна. Бартын сиэмэ тохтоо маннык курсобут иин баар да. Так, изгой, ди изгой, изгой, ди изгой был. Выживание. Урут Бонни 4 катели, Робинзон. А, тохтоду. Бля, атын выживалкалар, скелеттер тоҕо бааллар да, ёп, посматтар. Оп, оп. Оп, барым онтон. Ой, ну-ка! Эй, саатынлыкка! Есть! А, что? Что? Аппаахын хосто. Бириэмэн аҕайах нako, барытын хайаан иэххэ. Черви нету. Черви тоже нету. Подожди, Опа. Угу. Балыксыта чыктаан элбэт манныкка. Эм балык хабан көрдөрөм уолта барар акула, кит, мегалодон хаба хаба харбаан буолбакка хабан көрдөрөм. Так. Ок, кай, ким киирдэ? Hello, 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 guys. Hello, guys. Ханна бааллар, хаҥараллар дии. 我们开了吗？ Help me, I'm Ost Ostrov, Iceland, Iceland. I'm here, Iceland. Please, SOS, help me. Так, слышно, да, слышно, да? 这里面的吗？不是外国人，怎么感觉他是？ Ребята, у вас русский есть, да? Русский человек есть, да? Русский человек есть, да, ребята? Вы слушаете меня? 这应该是个外国人，是个外国人。对，是啥这个东西？你这里边挺多外国人的，挺多他妈。 Америкосы гребаные. 你的那个，反正一个地图里，一个超大的地图里，大概也就五个场景，你基本上也很难遇到，除非你是出那种地图活动什么的。 Ханна баалларый, ханна кэстэллэрий. Хараабы кэллэ дуу? 加个时间有点长，还有你进去了，我还没进去。我操了，要被卡了吧？ А кытайдар да, кытайдар. 我就不讲，我就不是不啥，从新新疆从新山从新山。Ок, ок, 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 ок. А, тардыма набыр. А, быстыма, быстыма! 卡给我干嘛呢？ Shut up! Китай, China! Диэн. Алларакны, алларакны. Тарды, баҕааса, тарды, тарды. А ты китаецтэр, блин. Киһи балыктыыта. Бу ханна балыгый. Бас! 一米这这这。 Ай. Кабын иһиэм. Бэйэм да аһылыктаахпын. Пока манан выживайдыахпын сөп. Бу. Ммм. Удон. Говядинлаах. Удон. Так, короче. Короче, вот так. Арбача Моника буолла Бүтэбит да стримнаан чоно. Может, пора заканчивать? Эбэтиэххэ стримна 12 уолла үс чаас оонньоотубут да тоҕустан мин эрчиллиэм хайыам аһыам Наживката суох бырахтын бу таккаара. А так бэрэбиэккэлиэххэр бу киһи абаран хайатахпына хайыырый. Киэр кымантыка. Киһи ньиэрбэн диэтэ. Что за наркоман? Почему у тебя это... Глаза такие, как фонарик? Ай, дебит. Таня это, да? Тина диэн буолбут. Таня диэн вот это, да? Меня зовут Тина, я душа любой компании. У нас в таверне самый лучший грог. Грог. А, это кухан, ребят. Грог. Что такое грог? Угу. Только не здесь. У нас тут одни пьяницы, которым не терпится продемонстрировать свои сокровища. Трейси заповедного форпоста сказала, что скоро откроется новая таверна на форпосте грабителей. Она называется Веселый Зохан. Вот там, точнее, Веселый Роджер. Вот там, похоже, будет весело. Веселый Ру, можешь пойти вместе с нами, если хочешь. А как мне пойти с вами? Так, наполнить кружку. Дред Пират Дак. Ему пришла в голову блестящая идея собрать вместе и записать свои умения и опыт морского разбоя, чтобы потом претендовать на хорошую должность в другой команде, а не у тех, какие нигер. Хорошо, что длинные руки закона не дотягиваются до здешних морей. Не умерите меня, а, Мари... Алып барбаттабын да? Уум да хаабатах бу. Ух! Балар посмотри, китайцы это, да? Hey, hold me, hold me! Hold, hold me! Шенлок, Твитбаст, а... Вы по-русски понимаете? Русский язык знаете? Ай, мен бапын не был. Тоқтаңды манан саҥарыахтаахпын была. Русский язык знаете? Здравствуйте, здравствуйте, не надо! Почему все такие жесткие? Русский язык знаете? You are English or Russian? Блядь, дебилы, почему? А Карлер Костебни, нар постоянно, идите вы! Все, бля. Протокарлер иди, хаңар баттар да хая баттар даҕаны. Поговорить с Сесилием. Добро пожаловать к Сесилию, самому любезному и надежному парню на форпосте. М-м-м, посмотреть товары. Э, товары, Бобака, товары. Касын стримнар диэбиттэр. Э, эмиэ хаалан хаалар. Өс быһалаах харчылаах скидкалаах доҕоттор. Бонню билигин ровно скидка буолтурар. Боннюга билигин ровно скидка. Лайкытын баттаһын биоһун лайк буласын стримнехпыт. Хотя бы биоһун де. Короче, туох түөрт мөһөөх скидкалаах бонню. Э, түөрт мөһөөхтөөх. Игин эттэ мөһөөх үлбэ биэс этэ. Билигин түөрт мөһөөх отут биэс. Ол иһин ыллым бүгүн. Ну, короче, хассан целая команданан барыгам. 14 регион уже ылбыта бэлэмнээбитэ. Кини баар буолуо, мин баар буолуо, уонна өссө икки киһи наада. Так что икки киһи я вас жду. Уонна түөрт буолан ровно барыахпыт. Мин онуоха ылбыт түүннэри оонньуом. А так саҥаларын сатаан истибэккин буола. А так мин бу түүн оонньоомун үөрэттиэм дэлби хайдах кэпсэтэри, тоҕо истибэттэри хайабат. Гай тиин көрүөм хайыым. Бу хаҥараллар. Аха. Hello, hello. Аха, бу манна Hello, hello. What the fuck? Hello. I'm friend. I'm Jakut, the Republic of Sakha Yakutia. I'm from Russia, Jakut. Republic of Sakha. Where are you from? I'm I'm Russia, Russia. The Repa- Russia. Да, yeah, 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 yeah. Uh, Good friend, good friend. I I like you. na, nice to meet you. I'm Zohan, Zohan. Nice to meet you. Go go go. Дьэ кэпсэттилэр. Mo mo mo. Ай, э, хотел вашу команду... О, команду... Көрүҥ гына. Бай уолаттар бытта. Көрү бу, маны буохтаах бу. О, блин, тимирдэрин онно. Угу. Короче, түөдэр буолан хатыннар, Көрү бу уолаттар. You Уолаттар first ком... play? What, what, what? Hello? How long you play? No, no, I'm new... Uh, I'm new gamer. Oh, okay, okay, okay. New gamer, new gamer. 你你靠靠近，然后摁 F。 Иһдьигирин, иһдьигирин көрүөххэ My friend is a new player too. Окей, окей. Very, very good, very, very good uh, board. Тугара тугар диэтим этят. What do you want to do? Итилэргэ та бассааммын билиэхпин хаатыр. Эмиэ омуктар дии, ёккала. 他妈的！ Короче, доктор. Хэп. Короче, хайакка. 可以啊，可以。 О, бу мэһэддэһэн айыраллар. Халлыгыраан бүтүн. О. Короче, ол доҕоттор, бу дьоннор бааллар бит ити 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 дьоннор кытта это ити дьоннор кытта бассыаппым уже блин ити туора нуччалары булан көрөм манна туохха. Аа үөрэтэллэрин курдук. Тоҕо диэтэххинэ хасын эмиэ туох диэххэ эбий? Хасын эмиэ ити дьоннору кытта М ити дьоннору кытта Хасын сахалар буолан барыахпыт, өйдөһөр курдук гынан баран именно ханна ханны буочукаларга туох ээкэйин уурарга иһин үөрэниэхпин наада. Ону үөрэтиэм бу түүн. Утуйаабатын инибин надеюсь. Лайкпыт ото айаҕалах аҕыйах 325 киһи холбуу сылдьыбыт. Хаатар киирэн манна кыратык лайк баттаан манна таххыбаттар. Вот, 325 киһи хотя бы биэһин киһи лайк баттаабыта эбит буоллар хотя бы. Ол аата баара уоҕа 325 холбуу сылдьыбыт киһиттэн аҕыйах буолла дии. Баара уоҕа 15 бырыһыана да 20 бырыһыана. Да, вот так вот. Ну ладно, а, до завтра. До завтра диэххэ. Надеюсь, очень надеюсь. Хасын доруобуйам үчүгэй ини. Это бүгүн аматыйдым. Понедельниктан ыалдьан бараммын хас күн ыарыйдым диэтэ аата. Бүгүн пятница где-то түөрт күн. Ороҥҥо ыппытым башы сериал көрө-көрө хата биир ханнык эрэ биир сериал буламмын ол сериалы бүтэрдибит хата кэргэним үөрүү бөҕөтө ыалдьыбытыҥ тоҕо үчүгэй оонньообоккун стримнаабаккын аттыбар бааргын диэн үчүгэй буолла диэмиэ. Баппа хасын баар стримныам баҕар ту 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 көрүллүө. Лайкытыттан көрүллүө. Хасын киирэн бэрэбиэккэлиэм обус соруйан. Лайк аҕыйах буоллаҕына душа кэргэммин кытта кидьик сериалбытын хитэрбитэриэхпит. Элбэх буоллаҕына нормально буолуо. Чэ, инньэ гынан донаттаабыт дьоҥҥо баргытыгар барҕа махтал, лайк туруйбут дьоҥҥо эмиэ улахан махтал, стримы үчүгэй баатык көрбүккүтүн иһин улахан махтал. Аа, минньигэс түүллэри, онтон мин оттон дальше маннык өссө хайыам бэрэбиэккэлиэм, хайыам ити кэннээҥи уоппун да холбообокко сылдьабын. Ити бэйэтигэр килэйдээтэ да онтуката маннык быстан түһэ хаалар эбит. Скотч ыраатаам ити тэһигэр син биир килэйдээн бараҥҥын син биир страховка курдук скотчтуохтаабыккын онтукабын хайыһа сатаабатым. Аа, холбуу сатаабатым. Ээ, хайыһа сатаабатым, сыһыра сатаабатым короче. Көрөҕөдьээммин. Билигин дэлби аһыам, лаппачча аһыам, кофе иһиэм, хайыам уонна үчүгэй баатык үөрэтиэм. А так үчүгэй бонньуубут. Сөбүлээтигит да мин холобура ыныртык сөбүлээтим бонньууну. Хайдах эрэ маннык интэриэһинэй баанньуубут. Все-таки приключение приключение курдук. Тарар-рар татааҥкалаайын диэбит дьонноруттан кэлин оннук да диэбэтэллэр дьоннор иһин сэҥээрдилэр да быһыылаах. Оонньууга интэриэһинэй эбит, кырдьык приключенческай оонньуу буолар. Астына халыгыт да бардахпытына өссө үчүгэй буолуо. Вот. Дьэ бүттэ, туох оҥоруохпун элбэх аҥара барбаппын. Аһаан бараммын кырдьык эмпин өссө иһиэхтээхпин. Вот. Кэннигинэн бииргэ буолбуккут иһин барҕа махтал. Үчүгэй баатык. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Этэҥҥэ.